og það virðist allavega vera smá hljóð hérna. Það heyrist eitthvað. Myndað? Já, myndin það. Sjá. Það rosalega mikið skvaldur. Hvað er pirrandi? Já, ég veit að það út. En allavega hljóðið verður allavega vont. Þannig meðan hann að dótast í þessu, þá langar mig að spyrja, eitthvað að koma í fyrsta sinn á félagsfundina? Allir vanir. Einn. Þetta ekki alltaf svona. Ég þarf alltaf eitthvað tækni. Ekki svona lengi. Nei, en ok, það var bara einn og þú ætlar að halda erindi fyrir okkur eftir. En þannig að ef það einhverju svona nýir að það að gera að leita til okkar í stjórn. Ég heiti Aldís og formaður og þetta Heiðar, hann ritari og hérna varaformaðurinn, Kristmann og við erum ekki fleiri stjórnum, nei, en ykkur velkomið að koma og spjalla við okkur ef það einhverju spurningar. Við elskum að fá að tala við fólk og segja fyrir klubna. En þetta marsfundurinn og við ætlum í fyrsta sinn að streyma með YouTube fundinum. Þannig að það eru örugglega margir að fylgjast með, sýndist okkur. Þetta að koma? Það voru 20 eða tæplega 30 áðan, en spurning hvort að við, náði að, ekki þessi hérna? Jú, þessi. Svona, þá talar við kring þetta. Var ekki komin inn þarna frá Birki? Jú, það komin. Og já, ég býð ykkur að velkomin á þennan marsfund og ég ætla að fara bara yfir dagskrána. Ég ætla bara að vera með nokkra glærur, segja það sem búið að vera í gangi og svona það sem á döfinni. Svo fáum við ferðasögur og kvennaferðinni og þorrablótinu, matarveislunni. Síðan fáum við erindi, það verður eitt frá hampiðinni og annað aðstæður á Vatnajökli og það stendur erindi frá Jöfríð í byrst afsökunar, það heiti Jörví. Það smá, leiðilegt þetta fer eitthvað lengra. Svo þetta upptöku og lifir endalaust, en jæja. Síðan við látum það aðeins ráðast, hvort að eftir það tökum við kaffipásu, það er verið að baka vöfflur. Ekki verið að baka vöfflur, var það ekki rétt? Jú. Það er allavega alltaf eitthvað sætt og gott. Og eftir kaffi þá ætlar Rúnar Sigurjónsson að segja okkur frá vagganum sem hann er búinn að dúllast smá í. Og hann fannst eitthvað allt og kalt til að koma með hann og okkur, við nefndum ekki að fara út að skoða þannig að hann sýnir okkur bara myndir. En þetta er allavega dagskráin. Ferðanefndin var með bingoferðinni í byrjun febrúar og við fáum bara seinna sögur á því. Kvennaferðin var þessa helgi, ég veit ekki hvort einhverjir hafa orðið var við það. En já, við fáum smá sögur úr henni, komum kvöldmatarleit í gær. Svo er hérna ein stórfrétt, við erum búin að stofna böggi og fjórhjólanefnd, stafsendingavilla, afsakið. Ég var að flýta mér að hendin þessum nýjustu fréttum, en þetta er stjórnskipunefnd. Við ætlum allavega að byrja þannig og hann heitir Guðbergur, ég held hann sé Reynisson, ég náði heldur ekki að flétta ef. Þegar maður er á fjöllum alla helgina og er að vinna allan daginn, það næst kannski ekkert alltaf vera alveg tilbúið, en
Þetta reddast. Ég næ að segja ykkur þessu stórfrétt. Þessi nefndi samansett, ég held að séu 7 aðilar. Þeir eru að norðan, austan, af Suðurlandi og Vesturlandir, einn úr Garðabænum og svo að Suðurnesjum, Guðbjörgur það. Og á næsta fundi, aprílfundinum, þá ætla þau að koma þeir, það er allt þeir, hérna, ég held að segja allt strákar í henni, og sýna okkur einhverja böggibíla og segja okkur aðeins böggibíla lífið. Við eigum margt sameiginlegt, ferðamennskuna berjast fyrir ferðafrelsinu og hérna margir eru bæði í jeppanum og þessu og þetta er svona upcoming hjá okkur. Þessi mynd er snarstólin á Facebook, ef ykkur kannast við hana þá með ég senda mig og ég skal setja hver á hana. Það voru 2 heimboð í febrúar. Ljósameistarinn bauð heim og mér skildist að það hafi verið fullt af fólki, seldist mjög mikið á rosa góð tilboð. Við mistum að því klúrum því, en við vorum ekki stór annars þar og svo bauð Breytir heim eða þeir hérna sem að gerðu, hvað heitir þetta, það sem himinn frýs við jörð myndina og bók sem að þeir gáfu okkur, þess að þeir voru að síðustu fundi að sáu þeir gáfu okkur bækurnar og það er hægt að kaupa þar. En það var mjög gaman, það var með svona kynningu á þessu, þannig upp í Breyti. Unglegarnir, þeir fóru sultafit 14 miðjan mánuðinn, það var lítil þáttaka, en þeir fóru samt. Og svo líka svolítið gaman að segja að þeir fóru hérna Heiðar og unglegarnir fóru upp í Borgarholtsskóla, það er svo mikil bíliðin þar og voru svona að segja frá klúbbnum. Og síðan fór Borgarholtsskóla, það voru 2 kennarar, Gísli Þór, fór með nemendur í jeppaferð. Og það voru alls konar bílar, einhverjur á bílum foreldra sína og svo er þannig mjög ungt fólk að gera ótrúlegustu hluti. Hún hefnaðist mjög vel, fóru línuveginn. Þá held ég að sé búin að segja það helsta. Komandi viðburðir, það er náttúrulega stóra málið, er stórferðin og það fullt í hana. Við erum að bara klára að fara yfir greiðslu og það er viðburður. Það er búið að fyllast í ferðina, en við erum að fara yfir greiðslur og eitthvað. Ég held að sé ekki alveg fullt af greiddum aðilum, þannig að að gera greiða og svo er hægt að tækla það bara í kjölfarið. Þetta eru náttúrulega 250 skráningar og stundum 2-3 í bíl og þá kannski 3 greiðslur, þannig að þetta er búið að vera töluverð vinna. En þetta er alveg að klárast og það verður hægt að endurgreiða á 50-daginn, þannig að það er best að fólk geri upp hvort það ætli eða ekki og ég sé ekki betur en að verði spáð snjókomu bara viku fyrir ferð og yfir ferðina, þannig að verður nóg að snjó vonandi. Það er bara mjög spennandi. Þetta lítur mjög vel út. Við vorum með hana geggja kynningafund 19. febrúar. Og hún var strengt og það gekk álíka illa. Nei, það gekk frá. En hann er inn á netinu og þar er farið yfir leiðarval og álíka og svo kannski sáu einhver af ykkur að við deildum á 404 spjallsíðuna á Facebook, GPX slóð og það er hægt að downloada þeim fæl og það er bara hægt að draga hann inn á map.is inn á netinu og þá bara smellir hann í á kortið og þá getið þið skoða leiðirnar þar og borið síðan saman við ískortið eða hvað það kann að vera. Eða setja þetta bara beint í GPS-tækið. Upptakan frá þeim fundi er á YouTube síðu ferðaklúbbsins. Hvernig fer maður inn á það? Er það á ferðaklúbburinn 404? Já, við kannski sýnum þetta bara í lok fundar. En þetta er bara ferðaklúbburinn 404 inn á YouTube. Þannig að þið vitið af því og leitið til okkar að þið finnið það ekki. Og þess vegna er líka ekstra mikil stemming að fá fréttir af sprungum á Vatnajökli og svoleiðis því að margir ætla sér að fara þar yfir og þess vegna veit ég að það var ekstra mikil spenningur að fá streymi því fólk út á landi vildi náttúrulega líka fá fréttir af jöklinum. En er svona allt ferðina, oft erum við með björgkvöld eftir félagsfundi, nú ætlum við að gera öðruvísi, það verður björgkvöld, geggjapartí 20. mars, vikuna eftir stórferð. Þá á að koma og segja sögur. Komdu það hjá okkur. Einhverjar spurningar, þetta voru svona helstu fréttir. Þá langar mig, það eru 2 ferðasögur.
Herdís, vilt þú kannski bara byrja? Ný komin úr kvennaferð og Birkir komin og ætlar að segja okkur frá matarboðinu. Gjörðu svo vel, Herdís. Ég veit ekki, það kannski þetta krækjus í sig. Veistu hvað myndið er? Það var hvernig að, já. Svo prófaðu, heyrðist ekki þér? Halló? Halló? Ok, geggjað. Ég ætlaði að segja ykkur stundlega að koma á kvennaferð. Ég kom bara heim í gær, svaka stuð. Og kvennaferð í ár var, ég ætla að kynna mig, ég heiti Herdís og ég í kvennaferðarnefnd. Ásamt Snædísi og Láru, en þær eru bara ekki hér í kvöld. Þær eru ennþá að jafna sig. Það er jafnast. Nei, ég ekki veist. Ég ætla að Snædís koma eftir. Já, og við fórum sem þetta Gíslaskála. Mjög nær skáli, mjög stór og mjög góður skáli fyrir partíhald, getur sett sko. Við heldum ekki partí. Þetta eru myndir bara frá, með bland bara frá helginni. Og sem sagt, lögðum á stað bara klukkan 5 á föstudaginn, einhverjar, svo voru þið voru í hádeginu okkar. Þannig, þetta er rosa mikið svona einhvern að fara að fólk bara hópa sig saman í hópa og leggur bara á stað þegar því hentar eiginlega. Og það gengur oftast bara mjög vel. Og svo á laugardeginum, þá, sem sagt, hérna Gíslaskáli, og á laugardeginum fórum við rúnt upp á Hveravelli, þar fóru einhverjar í bað og var næs, og svo fóru þeir sem vildu fá smá jeppádross, fórum á rúntir inn á Djöflasand, og það voru einhverjar sem fóru, og ég giskaði bara þannig að búk, ég veit ekkert, ég var ekki með þetta, ég ætla að fara að grilla, skála, en það voru aldrei svo fleiri fóru, og reyna að komast upp á jökli. Það er klukk við jökulinn. Já, svona klukkuð við jökulinn. Það var vist rosa gaman, ég sá myndir, en var upptekinn við grillurinn. Og hérna eru myndir frá laugardeginum og eins og ég sjáu að þá kvennaferðarveðrið alltaf á sínum stað. Og ég held, þessi myndir frá þegar við vorum á Hveravelli, held ég, já. Er þetta hópmyndin, kannski? Ég man ekki. Já, og þetta er frá laugardeginum líka og eins og ég sjáu að það var Gíslaskáli að þetta nýju grilli. Datt botninn á grillunni í miðri grillun. Og það var svolítið stressandi en þetta náðist, þetta hafðist sko. Já, þú þarf að taka gasgrill með þér eða eitthvað til þess að setja í botninn á grillinu. Þú gætir líka bara að tekið nýja tunnu með þér. Já, eða svoleiðis, eitthvað. Já, eða valsabott, það væri mjög sniðugt. Með guttum í eða eitthvað. Það er sem sé að bara gengið þannig næsta helgi. Já. Þannig, já, en þetta gekk samt sem áður, þrátt fyrir þetta. Það var bara, sem sagt, bara hraðar hendur að stafla grötinu undir aðrana, held kólinn færi niður. Já, og svo sunnudaginn þá, sem sagt, við fórum allar saman upp í Kerlingarfell og þar einhverjar fóru beint heim, einhverjar fóru í bað og bara ég mæli með að stoppa Kerlingarfellum og kíkja í botninn. Það er alveg geggjað sko. Og nutum okkur þar aðeins og lengi kannski. Og svo var skiptliði. Einhverjar fóru Kjalveginn heim og einhverjar fóru sem það heitir Klakksteinn, Syðri. Já, ég var alltaf keypt þar og mjög flott. Og að því maður er svo mikið af það og maður bara alltaf megin. Maður fer aldrei þessar leið og það er svo allavega í þessu veðri er hún svo gaman að kæra það. Þannig mælum við að gera það að þið eru þarna á svæðinu. Já, svo bara myndir frá sunnudeginum og hópmynd af hópnum. Já, og það var alveg ágætis mæting, 16 bílar, mætti vera meira. Endilega hvetið í skvísunar ekki að koma með þetta, er svo gaman. Og vonandi verður við fleiri á næstari. Takk fyrir mig. Næsta ferð að það Birkir.
Gefum Birki líka. Og það var ekkert partí hjá okkur, sko, og ekki búningakeppni heldur. Nei, það var ekkert gaman hjá okkur. Þetta var Er ég snúru? Shit, ok. Já, þú ert að fá svona á, sko, þú getur hengt þetta í vasan og sett þetta á hausinn. Varstu í sjósunni? Nei, ég var í Cardiff. Það er hitt. Ok, það ekki að bara þræta við þig þá. Já, það er svo kallast náttfattapartí. Já. Sniðið svona. Þú kannski kynnir þig. Já, góðan daginn. Alltaf mjög óþægilega með mæk og hátara, en ég efna mig á því. Hér virkir. Þetta er fastur. Ég var að spá, ég verið bara með kynningun á þorrablótinu, af því að ég kom hérna og eitthvað fólk talaði svo lengi og stróðst fram fyrir mig, þannig að ég fór heim með kynningunum en ég mjög sár. Þannig að ég er forsærður. Herri, hérna, já, hér Birkir. Þetta er fastur. Svona bara því ég er vanur að vera fastur og vinir mínir sækja mig. En við vorum með matarboðið 2026 og hérna sem var í þetta skipti þorrablót eins og undanfarin 30 ára á undan. En hérna, og við gerum svona bjór og þegar ég ætlaði að taka myndina af bjórnum í vonsku veðri og snjó og byl, þá fór ég út í garð og það er alltaf grænt. Þannig að það hefnaðist ekki alveg nógu vel, sko, þannig að hérna, ja. Og ólíkt öllum árunum og undan þessu ári, þá var sama veðurspáin í 3 vikur á undan. Það var bara spáð í góðu veðri og góðu veðri og góðu veðri og svo þegar það komið hærri upplýstum spáð, það var bara sama veðri, það var svona snjór hér, snjóstar, snjór hér, snjóstar, það var bara aldrei. Og þú veist, 3-5, 3-5, 3-5, það voru mjög spenntir hvort það var 3 eða 5. En hérna, og Svenni hérna fór undan okkur, var helgin áður og sagði eitthvað fyrir þetta, við erum auðmikið ekki 2,5 tíma Reykjavík, Kerlingarfell. En okkur þykir vænt bíluna og við erum ekki í business, þannig að við gerum tölvöld dagar en hann. En svona er ferðaplanið. Borgóta, Gleysir, Hvervellir, Laug, Kerlingarfell, Setur, Laug, Handboltaleikur, Grind, Laug, Þorrablót, Laug og Borgóta. Þetta er sirka planið og opinberlega er þetta eini atburður sem skiptir máli. En þetta skiptir okkur mestu máli, en þetta plan stóðst ekki alveg. Við mistum af leiðin á sunnudeginum við bara keyrðum eitthvað niður úr og bara svona, það var svo fattið, keyrðum bara, horfðum í sólina og keyrðum niður til og svo vorum við bara komin á margur. En við þetta tók nú ekkert miklu lengri tíma heldur en Svenni var að segja. Við stoppuðum oft og horfðum mikið. Lögband mynd af Geysi, þar sem menn taka 3 lítri viðbóta þegar þeir eru eyðslugranna bíla. Ég ekki 50 á mínum var 8 bensínbíl. Það kannski ekki frá sig verði. Og svo hleyptum við úr. Rosa erfitt færi. Krapapyttir og ekkert nema auður vegur. Og hérna, og við eiginlega lentum í vandræðum að því að þegar við vorum búin að keyra svolítið lengi þá bara þurftum við að stoppa og taka myndir af norðurljósum og eitthvað svona. Þannig að þetta fór eiginlega allt í rugl hjá okkur, sko. Og það var eins þegar við komum á Hvervelli. Sólin skein, nei, tunglið skein skein og hérna. Og við kynntumst þarna því nauðsynlega slík hjartaferð sem ég ekki vissi ekki þyrfti að vera. Við þurfum svona óvæntar hetjur. Þetta er nýr flokkur fólk sem að fer manni í fjallaferð. Þeir eru hérna, Bjarni og Gummi, undan okkur á alla staði. Þannig að þegar við komum svangir á Hvervelli, það var heitt grill. Þannig að við bara hoppum út í bílnum, sóttum bauk og grillum burger. Og svo þegar við fórum í baðið, þá fóru þeir upp í Setur til að kynna fyrir okkur. Þannig að þráttur að ætla að vera fyrsti, þá voru þeir alltaf undan og búin að kynna og komið til gang. Þannig að það var eina sem vantaði að þeir komi ekki með inn í skona þegar við mættum. Það var svona eina sem vantaði. Og það var ekki mjög leiðilegt í leiðinni og norðurljósin léku við okkur. Og svo reyndar til fleiri myndir. Ok, svo tók ég þessa mynd og voru, sjá þetta er flott mynd. Og hérna, það voru allir, hefur þessi myndina þér á
tippinu að taka myndir af norðurljósum. Og allir bara, vá, hvað þetta er flott mynd. Og ég bara, en þar sem ég byrjum að ritskoða svo mikið síðast stjórn þegar ég var með eitthvað slags, þá ritskoðunin ennþá í gangi, þannig að þetta eru bara að trúa að þetta er geðveik mynd. En allavega, og svo keyrum við upp yfir og það var bara þetta sama óhemmingjan, tunglsljós og þetta sín og ekkert að færð. Og þú veist hvort það voru svona festur að menn settu eitt hjól í gegnum klaka og gerir og svo kom, viltu spotta það? Ég langar rosalega að vera með. Það bara býta aðeins, við viljum pröfa að bakka, laus. Þannig að það var mjög svekkjandi að þessu leitinni þessu ferð, sko. En svo kom við í setrið og þá var eins, norðurljós. En kostanum við fórum á fimmtudagskvöldinu í geðveiku góðu veðri, eins og í fyrra og minna af norðurljósum núna enn í fyrra, en samt sem áður. Í fyrra var það þannig að ég festi mig af því að það var svo mikið norðurljós að ég var að horfa til hliðar og keyrði fram að einhverju. Þannig að öll förin beygði nema ég bara. Þannig að og það var eina festan í ferðinni heila það fram. Þannig að og á föstudeginum þá vöknum við og það er ótrúlega skrítið að fara svona að taka aukadag af því að það áttu óþreyttan dag á fjöllum. 2. Sem er rosa skrítið að því yfirleitt er maður bara að keyra alla nóttina, koma seint, vakna þreyttur, gera eitthvað frábært, fá sér síðan kannski eitthvað og sofna snemma og svoleiðis. En þarna, þetta er Svenni sem fór undan okkur, þetta er eina myndin eiginlega fólki sem ég valdi þannig ógeðslega sætur af Svenni. En svo þegar að því að var ekkert í gangi og þetta keyra auðvitað, það var náttúrulega, heyrðu minn ískur. Þetta var sko 10 manna ískur. Þannig að þú veist, allir lögðust undir og það var keyrt og dregið maður undir bílnum, þetta var mjög skemmtilegt. Það var svona eins og myndin í á vinnuvélanámskeiði, hvernig þetta var forðast rifskaft. Það var svo mynd án slysins. Menn voru lagst undir bílinn og hængur svona í og var að heyra hvaða hljóði kom. En þetta var svona ískur. Það var allt. Og þetta er mesta festan í ferðinni. En besta við þessa festu er að hann er hérna bara ofan í legg og það er svona klakvíl hérna á, þannig að eini bíllinn á nagladekkjum var fenginn til þess að draga í hann og hann var ekki fastari það að þegar hann svona loksins náði ferð, þá kom hann létt upp úr. En það voru allir rosalega uppteknir og með sér svona, jeppa mennska loksins. Og þannig við vorum bara að keyra hérna og eltast við að komast yfir lækina. Og svo þegar við komum inn í laug, þá bara allt í einu, Arnarfell. Þannig að við skrupum það og það er þessi fínu leið. Þannig að við fórum hérna yfir til og tilbaka og við ætlum að taka rosa mikið af myndum en það gekk svo hratt að við tókum eitthvað myndir. Þannig að við fáum bara myndir af þetta er eitthvað svona Arnarfell. Það við séð það. Það sést ekki rosa vel. En þetta er eitthvað af þeim og við vorum mikið að sjá hvort væri hærra og kemur í ljós á kortunum það er Arnarfellið mikla nokkrum metrum lægra heldur neitt. Þannig að sá maður var í glasi sem veldi það og svo rættist svona úr útsýninu og ég veit ekki hvort að sjá það þannig að lengst uppi þá bara var jökullinn ótrúlega blár og fallegur og hérna erum við komin inn að Hjartarfelli og við keyrðum hérna bara upp í hlíðarnar til að skoða og það var ótrúlega flott að sjá. Hofsjökull rann þarna niður, hann brotnar svona efst, svo sameinast hann aftur eins og þið horfum á læk sem fyrir yfir stein. Það brotnar ofan á steininum, svo verður svona slétt flæði og jökullinn var sléttur aftur og svo brotnaði hann enda og aftur þegar komum þetta enda. Það var mjög sérstætt að horfa á þetta. Já, og við keyrðum hann lengst upp, það var mikil áskorun. Ég reyndi að mana á því að fara á Arnarfellið á bílunum sem hefði örugglega verið hægt en enginn vildi velta, ég skil ekki hvað sem það var. Svo tókum við túristamyndir, að þeim fundum jökulís og eitthvað svona, við séum að hann er lagður vel upp í fellið sko. Og svo fórum við að leita að fleiri heitum pottum, fundum árfarveg, ef að skildi, að það er alltaf svo mikið í pottinum, að þá fundum við nýja laug, alveg í 50 til 100 metra fjarlægð frá henni, en það þurfti svona jarðvegsvinnu, þannig að við nenntum því ekki.
og svo fyrir í pottinn. En þetta var ótrúlega fámenn pottaferð í þetta árið að við skiptum okkur bara í trollum, sko, svona mörg holl í pottinn. Og svo var mikil umræði hvort við ætlum að bruna á Hveravelli eða Kerlingarbjöll, hvar við ætlum að horfa á leikinn og svoleiðis. En einhver snillingur kom bara með 4G router og eitthvað svona drasl og skjávarpa og svo var bara öllum hót og ofbeldi þeir sem myndi hafa kveikt á netinu í símanum. Og ef allir hefur slökkt á símanum, þá er bara fínt netsamband. En ef þú ert einn í setrinu, þá er það eiginlega bara frábært, sko. En við náðum að horfa á leikinn í fullum geðum og tekinn var matur og mjög góð stemming. En þetta var mjög andáttugur, eins og sjáðu bara. Og sumir kunni ekki að fagna rétt, þannig að það voru látnir daga. En nú, og svo var náttúrulega grill og ég veit endilega, ég er að spá í hvort að stjórnin situr að styrkja mig að búa til skjöld sem heitir grillhúsi til að setja á viðgerðarskúrinn og svo myndum við stofna veitingastað og gefa hann svona einhver, þannig hvert skipti sem kemur grillaður og þá myndir gefa 5 stjörnur, mætti og fækka éta og sjá hvort að túristar festist þar. Ég held að það sé. Þetta er alveg Michelin dæmi. Þetta er alveg Michelin dæmi, sko, já, það var alveg rosalegt, sko. En nú er það nýjasta tískan í Fjallaferðin. Ég á svona kæliboks með svona loftpressu, svona kælidælu. Það er að vera með ís. En við átum bara ísinn, við vorum með bláber, jarðaber, rjóma og kókosbollur, súkkulaðisósu og alls konar drast. Þannig að það var svona ólíkt í Fjallaferðin þar sem menn var cirka lítið, þá var bara svona ís hlaðborð á eftir. En við átum það bara og enginn tók mynd. En og svo sá Atli sem söng fyrir okkur og svo tóku Atli og Gísli Arjur. En svo á laugardaginn þá vöknum við í svona ógeð og það var bara ógeðslega gott veður og allir fóru að keyra út allt. Við fórum aðeins að fara Hofsjökul, fórum inn í þetta gil þarna eitthvað sem ég skipta kvennaferðin oft verið í og það var hlegið okkur fyrir vikið. Við höfum alltaf bara, þetta er gil og svo bara, framjá. Þannig við pröfum það núna, þannig að við erum reynslíkari. Og þess, ég ekki hugmynda það, Blautukvíslargljúfur, það er nei þannig er gil. Blautukvíslargljúfur, já. Og þessi var aftur næst í festir, sjáðu það þetta er svona djúpt, sko, það sem er erfiðast. En svo fór ykkur og keyrður svona yfir sporðana á Hofsjökli. Enginn vildi senda mér trakk af því að þetta var auðmikið leið og enginn átti mynd af því að það var svo gaman hjá þeim. Þannig að við keyrum bara þarna inn úr og við fundum laug sem að, Sleinu Snæland hafi fundið einhvern tímann. Einhver hafði dottið á sleiðanum sínum inn í nýja laug, þannig að við erum komið 3 ný laugarstæði. Við erum búin að leita þessu laugarstæði í, held ég, 15 ár. Frá því að Hlynur Snæland dattar niður. Við erum oft búin að keyra inn með þessar hlíð og þetta er bara bólakafi venjulega, en það sem var ekki í snjór, var allir rosalega andáttir og það er búið að taka punkt og við finnum þetta aldrei aftur þegar þetta er á bólakafi. En sumir gátu ekki sofið á laugardaginn og þeir eru miklu meiri menn við hinni. Þeir fór svo vöknuðu, fóru Nauthöllullaug, keyrðu í Arnarfell, upp í Laugafell, upp í Miðju og tilbaka. Meðan við hinni sváum. Þannig að og okkur finnst það bara stælar, en okkur finnst það mjög cool hjá þeim, sko. Þannig að og þannig er að það var röð í laugina. Þannig að við fundum okkur grillstað með handlaug. Þannig að þarna var 40 stiga heitur hver, svona stór sem okkar degi hendurnar í þegar maður á allir svona hamburgersósu. Og svo var það náttúrulega bara ferinn einn, blótið sjálft, vondumatur, fallegu bjór. Ég límdi ekki þennan limba, ég hefði nú hægt að laga þetta í Photoshop að þeim kom, þannig er ég réttur á. En svo gerum við þetta sem er svona 2,2 kíló beita hákalli frá Bjarnarhöfn. Menn, þú annað elskar hákalli eða hatar hann og menn var þetta bara, hvað þetta er gott, þetta var svona svo, eitthvað svona rómatísk saga, sko, shit, það er gott. Þannig að en svo sungið og svo að dansa, þetta er fyrst skipti, það voru 2 gítarar, geðveikt stuð. Svo er komin ný hefð á, sko, þegar vitið þeir í partí og þeir vilja skipta playlista, nú er komin nýtt trikk.
þú kemur bara með nýtt boombox. Þannig í staðinn fyrir að hlusta á tónlistar sem Finn kom, þá kemur bara með boomboxið og hækkar meira. Og svo seinna kom einhver annar á þetta leiðileg tónlist og hækkaði meira með sínu og það eru 4 boombox í ferðinni og það gerist 4 sinnum, það var mjög fyndið. Það var ekkert verið að heyra neina að skipta lag. Það var bara... Þannig að nýja fólkið skemmti sér konunglega hana. Og það sko, af því að stjórn hefur beðið mig að ég ekki að sýna svona partímyndir. Það eru hérna nokkrar að þið vilja sjá. Þannig að þær fara þá ekki í streymi á netinu. Það eru bara svona litlar, þannig að þú veist, ef þú veist að gera skandala það sést það ekkert svona vel, sko. Ekkert endilega hverfært. En á sunnudeginu þá var bara rjómablíða og við horfðum í sólina og þetta er fallegt og við fórum heim gljúfurleit. Yes. Og þar keyrðum við bara einhverju leið og svo þegar við spurðum alla, er þetta rétt leið? Þá sagði allir, nei, en vegurinn er nálægt. Sem er cirka aðferðin sem við notum við að keyra. Og þetta var bara vandræðalaust og við fórum hann í Ernanleikja botna, heitir það eitthvað álíka. Frekar kúl að keyra þarna upp fossinn. Ég held alltaf ég komið aftur hann niður á fleygiferð, en mér leið betur núna, þetta er á nöglum, sko. Og þar lauk ferðin okkar, bara, og svo keyrði í bæinn og bara, það var geðið, sjálfstæðis. En, svona, af því það er svo gaman og Jens félaginn er ofvirkur. Já, það er svo. Það var náttúrulega búið til á hverju ári svona mynd. Svona, þeir sem komast að fjöll, það er ógeðslega leiðilegt og maður gerir þetta þegar ég er ekki á mínum bíl. Þannig að við viljum eiginlega fá að setja svona hefð þar sem að kemur listi svona rammið sem þetta skiptur og hann ætlar að gera þetta næstu árin. Að endurnýja jeppana sem komast að fjöll. En þetta er ekki sófariddarar, eins og við hinnir sem voru komast ekki. Þannig að við viljum eitthvað einhver setja þetta upp á vegg. Takk fyrir þetta, þetta er gott. Já, þetta er streymi. Við getum alveg skreytuna nefnilega meira. Þetta myndur kvennafólk kannski. Já. Já, þú átt ekki ganga á. Og svo alltaf litlu myndum líka. Birkir. Takk aðeinslega fyrir þetta, Birkir. Eigum við ekki að Er nokkuð myndir að mér að það? Þú varst í ferð. Ég man ekki hvað gerir þú. Spurning. Já, mjög mikið. Ég er að spá hvort við bjóðum ekki bara Rut, ekki Rut, að koma frá Hampiðinni. Hún ætlar að segja okkur að þetta er eiginlega í boði tækninefndar. Tækninefnd finnst að við þurfum aðeins að fræðast og vonandi heldur það bara áfram. Og Rut ætlar að segja okkur aðeins hvað þau eru að framleiða í Hampiðinni. Ég var aðeins að tala um það líka við hana að það gæti orðið tækifæri, já, þú segir okkur frá hvernig við getum vita meira, en þú segir allavega. Ég ætla ekki að hafa þetta langt. En það er samt gott að hafa þetta á sér. Já. Þú prófa, heyrist ekki? Jú, heyrist ekki mér. Þú ætla alveg að kynna það kannski meira, ég sagði bara Rut. Já, Rut heiti ég og er Jónsdóttir og er netagerameistari og inn hjá Hampiðinni. Það veit örugglega nokkrir hver Hampiðin er. En á ég svo bara að íta á pílurnar. Já. Þarna sjáum við þið, Hampiðan hefur stækkað svolítið. Hún var stofnuð 1934 og verður fljótlega 100 ára og hefur þróast náttúrulega í alþjóðlegt fyrirtæki, er íslenskt og er með starfsstöðvar á 72 stöðum, 21 landi og starfsmenn eru 2700 manns. En á Íslandi erum við 150. Aðal höfuðstöðvarnar eru í Skarfagörðum sem örugglega margir ykkar hefa komið og kíkt við hjá okkur. Og þar er aðalskrifstofan, verslunin og netverkstæði og aðallagerinn sem hýsir, fyrir Ísland. Og já, þið sjáu alla rauðu blettina, það er útibúin okkar. Og hérna er Ísland. Hampiðaverslun er á starfsett á þessum stöðum. Aðal er í Reykjavík og þar sé ég þá verslun ásamt náttúrulega frábæru starfsfólki og þeir eru alltaf velkomin að kíkja. Hérna sjáum þið
hvernig þetta lítur út. Og já, ég ætla ekki að hafa þetta langt. Og það sem við höfum að bjóða náttúrulega jeppató, jafnavörur, fatnað, stígvél, stál, víra og alls konar lyftibúnað og bara hvet ykkur í Eindriði að kíkja á okkur og fá afslátt. Þið fáið 20% afslátt með því að sýna skírteinið ykkar. Þá ég að tala um vörur sem eru sem handbíðan framleiðir og það sem sagt tó og net eða eitthvað vantar net. Og svo með jafnavöru þá alveg hægt að fá jafnvel upp í 25% afslátt. Og svo erum við með Marver vinnufatnað sem við framleiðum, það sem sagt okkar vörumerki sem við keyptum, handbíðan keypti Wood úr Grindavík og þær voru með þessa framleiðslu af Marver fatnaði. Og svo datt mér í hug pelastikk, ég get náttúrulega komið einhvern kvöldið en ég gerir ráð fyrir að þið kunnið flest allir pelastikk. Það er náttúrulega nauðsynlegt til þess að geta verið með, jeppató, nælon. Já, svo, ég tók með mér mjúklás sem flestir kannast við, þessi ekki allir, og örugglega allir. Og við gerum þetta, við búum þetta til hjá okkur á netafstöðinu og við eigum þetta, ég tók hana minnst, hann var frá pælur í veski og svo erum við þetta 8 mm, við eigum 10 og 12 mm, voru á ágætisverði, svo þegar þið fáið afsláttinn þá var þetta á mjög góðu verði. Og já. Og svo náttúrulega kannski augsblæs náttúrulega gott að læra líka, kunna. Ef þið hafið auga öðrum megin og notið þá mjúklásinn hinum megin. Eða þá bara venjulegan lás sem að mér skilst sé ekki mjög æskilegur í jeppabransanum að vera með lás. Af því að slysinn, þá eru stórslysinn að kemur lásinn fljúgandi kannski. Þegar jeppatóið gefur sig eða eitthvað. Og svo náttúrulega erum við með ofurtó sem ég veit ekki, þið hefur örugglega heyrt um það. Björgunarsveitir hafa tekið voða mikið þennan teygjuspotta og hafa tekið svo, ef þeir vantar framlengingu, þá eins og þetta er búið til úr ofurtói, eða HMPE heitir það á ensku. Og það sem sagt sterkt eins og stál og hægt að hafa í miklu grenri. En það versta við að teygjan í þeim spotta ekki nema 4%. Miðað við jeppatóið þá það alveg upp í 40%. Teygjan sem þið vitið, ég þarf ekki að segja fyrir þessu. Allavega, ég ætla bara að hvetja ykkur að koma til okkar í heimsókn í Skarfagarða og bara endilega kynnast og ef þið viljið fá meiri kynningar þá ég alveg til í að koma og með ykkur að spotta og þess vegna búa til ykkur að spotta og selja ykkur. Nei, ég get komið með posann. Nei, ég segi svona alveg. En já. Við erum með splæs náttúrulega. Já, það allt hægt. Svo ég ætla ekki að tala mikið meira, bara leyfa ykkur að njóta kvölds og gaman að fá að koma. Þetta er bara góða fréttir. Þá ætlum við að fá vörulistar okkar. Já. Og svo skildi ég eftir bara ljósið, á ekki að setja það bara þarna borðið því. Jú, það var æðislegt, megum við eiga þetta? Þetta er bara ykkar, já. Já, æði, takk. Ég þarf að fara að kaupa nokkra svona lúpur til að hjálpa öðrum. Herðu, takk æðislega, við heyrjumst. Jöklarannsóknarfélag Íslands. Þú eiginlega kynnaði því að það var bara, kemur ykkur gaur og kynnir brúkur í jökli. Gefa þér bara orðið. Heyrist ekki í þér? Það heyrði mig. Já, það er ekki frá Háskóla Íslands, það ekki rétt. Jú. Það var svona. Já, hvað vil þið? Ég heiti Eyjólfur Magnússon, ég vinn hjá Jarðhitastofnun Háskólans. Ég sá það núna að ég áttaði mig ekki kannski á því hvaða hatt ég ætti að vera með, en ég er líka í Jörfi og meðal annars í stjórn Jörfi. En ég ætla að segja ykkur aðalega frá svona framhlaupinu sem virðist vera að byrja í Dyngjujökli. En ég ætla líka aðeins að
bæta svona við í lokin. Svona megin uppistöðan í þessu erindi flutti ég á fundi Jöklarannsóknarfélagsins og Jarðfræðifélagsins í nóvember, sem var ráðstefnan til heiðurs Oddi Sigurðssyni, sem að tók þessa mynd af Þingjökli í september 1977. Kem aðeins að því síðar, en svona áður en ég held áfram þá ætla ég að lesa hérna smá texta. Í kverkinni vestan undir Kverkfjöllum eru aðalupptök Jökulsár á fjöllum. Kemur hún þar undan jöklunum, en sýnilegt að hún hefur þar erfiðleika að stríða. Jökullinn veltur þar yfir hennar, stíflar farveg hennar og verður hún þá að gera sér annan farveg. Eru þeir margir farvegirnir sem hún hefur yfirgefið og eftir standa á milli þeirra háir þverhníptir sand- og malarbrikur. Hvergi hef ég séð eins sundurtættan og sprunginn jökul sem brún Vatnajökuls þarna tengt Kverkfjöllum, enda var þaðan að heyra urg og ólæti. Þarna hélt á penna Vigfús Sigurðsson, Grænlandsvari, en hann sem sagt áður hann fór með Koch og Wegener þvert yfir Grænland 1913-14 og fóru þeir í pröfuferð á Vatnajökul með hesta. Og heimleiðinni komum við í Kverkfjöll og horfðum þarna yfir Þingjökul og þetta sem sagt var 1913, þannig að þarna var hann sem sagt að lýsa framhlaupi í Þingjökli þó hann hefur kannski ekki áttað sig alveg á því sjálfur. En eins og við sjáum þetta mynd sem sýnir svona þekkt framhlaup í svona helstu jöklum landsins og þið sjáum ef þið horfið á Þingjökul að þarna skráð framhlaup 1913, 1934, 1951, 1977 og 1999 eða á svona 1998 til 2000. Þannig að það svona 25 til 30 ára jafnað á milli framhlaupa. En hvað eru framhlaup? Þetta eru sem sagt óreglur í hreyfingu jökla. Í framhlaupum getur hraði jökuls breyst margar stærðargráður. Það getur farið úr í að vera nokkrir metrar á ári í að vera tugir metra á dag. Jökulsporarnir geta skriðið fram nokkra kílómetra, þá til dæmis við Þingjökul. Þau eru ennþá stærri framhlaupi sem koma úr Brúarjökli. Flutningurinn á ísnum frá efri hluta jökulsins yfir á neðri hlutans geta verið margir rúmkílómetrar. Ég sýni ykkur aðeins myndir af því síðar. Og tími milli framhlaupa oftast í áratugum. Eins og ég segi fyrir Þingjökul þetta svona 25 til 30 ár. En framhlaupin standa oft yfir bara í 1 til 2 ár. Og þau virðast tengjast breytingum í vatnakerfi jökulsins. Það oft mikið og dreift vatnsrennsli frá jökulsporði í framhlaupi sem að einmitt þessi mynd frá Oddi sýnir mjög vel fyrir Þingjökul. Oftast ekki svona margar lænur sem koma frá jöklinum en þegar jökull í framhlaupi þá kemur oft vatn undan honum bara eiginlega allstaðar. Nú, kannski áður en ég held áfram með Þingjökul þá vil ég minnast á afkomumælingar sem eru gerðar vor og haust á Vatnajökli sem að Jarðhitastofnun og Landsvirkjun standa að. Og sjáu þessa rauðu punkta á þessu korti og þetta afkomumælipunktarnir sem að sumir hverjir hafa verið mældir frá 1992 ef ég man rétt. En það ekki bara mæld afkoma í þessum punktum, það líka mæld hreyfingin, þannig að það sem sagt, á vorin farið í þessa punkta og boraðir snjókjarnar, skildar eftir stikur eða vírar og svo komið aftur að hausti og mælt hversu mikið stendur upp af vírnum eða hversu mikið það hefur breyst frá vorinu, en svo líka mælt hver hreyfingin á þessum stikum er. Það það sem að ég að sýna hér fyrir eina stíku sem á Þingjökli. Eins og við sjáum það byrjar þarna mælingar 1993. Við sjáum raun og veru þetta
Hérna á þessum ás er þetta sýnt sem meðaltal í metrum á dag og hinum ásnum er þetta meðaltali í metrum á ári. Þannig sjáum við að hérna, hraðinn á þessari stiku var svona hægt og rólega að vaxa frá 1993 til 1997 úr svona 60 metrum í 80 metra á ári. En síðan 1998 þá rauk hraðinn upp í þetta, tæpa 150 metra á ári, eða 40 cm á dag í þessari stiku. Þetta var raun og veru svona fyrstu stýrimerkin að framhlaup væri að byrja í Þingeyjajökli 1998. Það stóð yfir til cirka fram árið 2000 og hér er raun og veru kort sem sýnir hæðarbreytingar á Þingeyjajökli í þessu framhlaupi. Ofanvert þá er jökullinn að lækka alltaf 80 metra, meðan neðanvert erum við að sjá hæðarbreytingu sem er sums staðar meira en 100 metrar. Og hæðarbreytingin hérna ofanvert og við sem sagt sumurum hana upp sem rúmmar, þá fáum við út 13 rúmkilometra af ís. Reyndar er það sem við sumurum upp hérna neðanvert yfir þetta tímabil aðeins minni, en það er líklega stórum hluta því að það var mjög neikvætt bara heildarafkomu fyrir jökulinn á sama tíma. Þannig að það var netto tap fyrir hann. Og í þessu framhlaupi þá gekk sporðurinn fram 2 kílómetra og hérna er raun og veru gervitunglamynd tekin 1999 í september og hún sýnir, kannski við zoomum inn á hana, hérna sjáum við raun og veru hvernig sprungurnar geta verið miðbyggja á jöklinum og þið sjáum líka hérna framvert hvernig maður á að benda þetta á þetta. Hvað segirðu? Já, akkurat, ég fattaði það ekki. Að þeir eru með hérna bara svona framhlaupsbylgju sem er að nálgast sporðinu. Hún er raun og veru búin að ná sporðið hér og þar sjáum við raun og veru að það er vatn farið að fossa undan sporðinu. Nú, við erum líka með svona annars konar mælingar sem heita bylgjuvíxlmælingar sem eru gerðar með gervitunglum. Þið hafa kannski sum hver heyrt af slíkum gögnum í tengslum við Reykjaneseldana og hreyfingarnar á jarðskorpunni. Þetta er raun og veru bara sams konar gögn að vera notuð þar, nema það er líka hægt að nota svona gögn til að sjá hreyfingu á jökli. Og þarna er raun og veru svona bylgjuvíxlmyndir sem sýna raun og veru, má ég segja að eftir því sem við erum með meira af svona röndum og þéttar ekki meiri er hreyfingin. Þannig að þið sjáum að hér í desember 1997, þetta er sem sagt eiginlega myndir með ársmillibili, þá er voðalega lítið að gerast. Í janúar 1999 er greinilega talsvert bara að gerast. Og svo hérna er allt komið á flegi ferð og reyndar er mælingin orðin þannig að mælitæknin ræður ekki við að greina hérna hreyfinguna af því hún er svo mikil þarna neðanverð. En það er hægt að nota þessi gögn til þess að reikna bara hraða á yfirborðinu og við sjáum raun og veru hérna þessi lítakvarði hérna er svona svara til svona 20-30 cm á dag og svo rauði liturinn þá er þetta bara eða svona rauðleiti liturinn hérna þannig að nálgast metrar á dag. Það sem eru fjólublátt á þessari mynd, það er verið margir metrarnir á dag. Og við getum bara borað þetta saman við hérna í þessari stiku. Hérna fáum við hraðamælingu í D07 á þessum nákvæmlega satt, við pikkað bara út hraðan út þessari mynd. Hérna í janúar, þá sjáum við kannski, við fyrir aðeins tilbaka, ég þarf aðeins að lengja á kvarðanum, hann er bara upp í halva metra á dag.
Hérna er að koma upp í metri á dag. En hér þarf að lengja hana heldur betur í viðbót upp í 5 metri á dag vegna þess að hraðinn er þarna orðinn það bil rúmur 4 metri á dag þarna ofanvert og líklega er hann neðanvert á jöklunum á stærðargráðunni 10 metra á dag. Það er það sem mest lætur og hér eru myndir sem Magnús Tumi tók einmitt nákvæmlega sama dag og þessi gervitunglamynd eða seinni gervitunglamyndi sem við notum til þess að reikna hreyfingu yfir sólarhring er tekin. Þannig að sjáum við allt er umturnað og sporðurinn lítur svona út og það er líklega eitthvað þessu líkt sem að Vigfús var að lýsa þarna í bókinni. Nú, í kjölfar af framhlaupinu þá var ekki hægt að gera einar mælingar. Það var raun og veru ófært þarna um jökulinn og þess vegna það voru engar mælingar gerðar á Þingjökli frá 99 til 2004. Það var ekki fyrir 2005 sem við byrjuðum að gera mælingar hann aftur. Og þá sjáum við þessa þróun. Fyrst er hann svona í tæpum 60 metrum á ári að jafnaði. Það fer síðan svona hægt og rólega að hraða á sér aftur. Og síðasta vor þá settum við upp GPS-stöð sem að er sem sagt sýrindandi og með tengingu í bæinn, þannig að við sjáum hvað við náðum í gögnin af henni. Þannig er vantarleikur sem sömur eða kannast við að stoltur við hliðina á henni. Og þetta er bara sem sagt mynd sem er tekin úr þessari stöð sem sýnir bara punkta sem hún mælir og þegar við fórum að skoða þetta sem sagt athuga þetta betur í haust þá áttuðum við okkur á því að hraðinn var orðinn ansi mikill. Hann var kominn hann upp í 150 metra á dag eiginlega bara nákvæmlega eins og var 1998. Þannig að við teljum þess vegna að framhlaup sé að hefjast í Þingjökli og reyndar verðum við samt að játast að þessi stöð, hún er í sambandi við ástæðan fyrir að við erum ekki búin að fara í punktan Þingjökli sjálfur og ástæðan fyrir því einmitt þetta framhlaup, við treystum okkur ekki til þess að fara þarna eins og staðan í dag. Við erum að bíða eftir að við fáum kannski fylgifæð, en það ekki alveg viðrað til þess. Það er búið að vera eiginlega skýja bakki við Þingjökli eiginlega allan vetur, einmitt af því að hún langar til að koma búið þarna. En við erum samt sem áður farin að fáum sem sagt upplýsingar frá þessari stöð og það sem reyndar hefur gerst er að hún hefur hægt á sér aftur en það er svo sem viðbúið að það gerist oft með þessi framhlaup að það hægir oft aðeins á þeim yfir veturinn en svo má búast við því að hún hraða á sér aftur þegar líður að vori. Hún er sem sagt komin aftur núna í svona cirka 120 metra á ári eða 30 cm á dag cirka. En við búumst við bara að svona þegar fyrir að líða vori þá fara hún upp aftur. Það er náttúrulega aldrei hægt að vera öruggur með neitt í náttúrunni. Það er alveg til dæmi að framhlaup þau bara lognist út af aðeins að þau ná í almennilegum skriði. Það er ein sviðsmyndin, ég held að sé frekar ólíkleg. En við erum að búast við því að þetta fari alltaf fullt í sumar. Við erum farin að fá gerðinhættagögn, en svona kannski áður en ég sýni ykkur þau, þá kannski sýni ég aftur þessar gömlu myndir hérna. Það er eitt sem er hægt að gera svona ef maður latur og bara fá svona einhverja grunn upplýsingar. Þá getur maður tekið þessar myndir og bara reiknað mismuninn. Bara dregið þessa mynd frá þessari hérna og þá fær maður þessa hérna mynd. Og þar með maður kominn með cirka bát svæðið sem maður var búið að hraða á sér þarna eins og í þessum tilfelli í janúar 99 í síðasta framhlaupi.
Og við erum farin að fá svoleiðis gögn. Fyrst hérna raun og veru samskonar mynd sem að sýnir mismuna á svona gögnum yfir 3. til 9. maí 2021 og svo 18. til 24. apríl 2025. Hérna sjáum við að þetta svæði hérna það er aðeins hraða á sér eins og GPS-stöðin sýndi, hún hefði verið að sýna svona hæga breytingu. En svo hérna raun og veru breytingin frá því apríl fram í nóvember. Við sjáum að það er mun meira af svona röndum. Þetta er á þessari mynd og þetta nær yfir aðeins stærra svæði. Þannig að hérna er raun og veru, má segja, við erum með svæðið sem að hraðinn hafi aukist 99 í janúar og síðan apríl 2025 og svo er þetta þá svæði sem að hraðinn hafi aukist í nóvember. Og við búum síðan við að það svæði sem að munir hraða á sér, munir TSM, þá lengra suður á bóginn, nær ísaskilum Þingeyjajökuls og Skeiðarárjökuls. Það er væntanlega ekki komið þangað en svona í ljósi þá myndi ég samt bara hreinlega mæla með ef við horfum á bara þessa hérna mynd af ísaskilin eru cirka á hér að halda sig bara fyrir utan þetta hérna svæði á Þingeyjajökli eins og staðan er í dag og næstu árin. Ég veit alveg til þess að það voru einhverjir eins og 99 held ég að verið sem voru að gera þarna líklega ofvert þetta svæði. Hvað er þessu snöftupunkturinn hérna? Þessi hér, hvað eru ísaskilin? Hvað eru það komið? Þau eru cirka hérna. Þetta er svona nokkrir kílómetrar frá þeim sem maður kannski getur farið upp í 5 kílómetrar en ekki að bara meira en það frá þeim sko. Og eins og ég segi þó að sko við höfum því miður ekki fengið neina almennilegar kannski loftmyndir af svæðinu til þess að sjá almennilega bara hvar er sprungið núna. En ég myndi segja sko að bara eins og staðan er að þó þær væru ekki orðnar miklar og er þetta bara atburður sem er í gerjun. Þannig að þó að þetta væri kannski í lagi í dag, þá getur það allt verið breytt eftir mánuð. Skálinn uppi efri skálinn, hvað er hann á þessu? Hérna ertu að tala um Jörfiskálann. Ég er einmitt að fara að sýna ykkur aðeins myndir í tengslum við það líka. En kannski áður en ég held áfram, ykkur spurningar. Já. Jökullinn skríður bara í allar áttir, ekki bara í norður? Hann skríður aðal í norður sko. Þannig að þetta er eins og hérna ofan eftir jöklunum, það var örgulega mjög mikið svona sprungur sem liggja í austur og vestur. Það er tóksprungur í það. En svo þegar þetta heldur áfram þá umturnast þetta allt. Eins og staðan er núna líka þá er líka eftir að segja að það er raun og veru ekkert að sjá ennþá. Þannig að jafnvel þá þú myndir vilja fara þarna til þess að skoða eitthvað skemmtilegt, þá er það ekki orðið ennþá, nema kannski einhverja sprungur sem þið getið endað. En þannig að það er ekkert til þess að æsa sig yfir á jöklunum þarna ennþá. En ég myndi alveg mæla með því að fara að sporðinum þarna kannski næsta sumar eða næsta haust. En má sjá. Svo svona ætla aðeins að minnast á aðra hluti. Já, hérna er bara svona svona falleg fylgivistmynd frá æsagervitunglunum sem við höfum verið að fá á svæði. Við höfum verið líka þetta svæði sem er á hreyfingu. Hreyfingin hefur ekki náð alveg sporðinum en virðist vera svona nokkra kílómetra þarna frá. En svo við komin aftur að þessu, þá erum við að fara vor og haust í ákomumælingaferðir og ferðin í haust var bara ströggl, eiginlega bara af því að það var bara mjög erfitt að komast með þann búnað sem við þurftum á jökulinn. Finnur og Andri og fleiri reyndu að fara, við venjulega förum upp Þingeyjajökul, upp Skálafellsjökul þegar. Við förum hérna
þetta er kannski ekkert sérstaklega góða myndin að ég vil keyrt af jöklum cirka hér. Og þeir fóru hérna í fyrirpart nóvember og þetta var það sem þeir lasti út hérna klukkan á snjóbílnum. Þeir eru komin hérna svo rétt rúmlega 2 kílómetra eftir slóðinni sem þarna. Að það var bara jökullinn var bara gjörsamlega ófær. Þannig að það var ekki fyrir en að Laufi og Gulli voru búin að ryðja slóð fyrir okkur bara yfir þetta sprungusvæði að það var hægt að fara þarna. Við fórum ekki fyrir í byrjun desember í haustafkomumælingaferðinni á Vatnajökull. Þeir eru að ryðja þetta lítið eða? Já, þeir eru bara með snjóbíl og bara tönn og röddu bara ofan í sprungurnar. Það var náttúrulega talsverð aðgerð en hérna, já. En svo eitt annað sem ég ætlaði að minnast á við ykkur líka, það eru kverkfjöll. Þetta eru bara svona, þetta eru verið hæðarkort eða svona hæðarlíkön sem gerðu skuggamyndir út frá. Og þetta er annars vegar hæðarkort sem sýnir Kverkfjöll 2011 og hins vegar í síðasta haust út frá Pleiades gerum þetta myndin. Og ef við horfum hérna aðeins inn á þetta svæði hérna, þá er skálinn, já, Jörfinskálinn er hér. Hér er Galtaland, hér er Gengisvík. Hér er þessi hryggur sem venjulega hefur verið keyrður niður til þess að komast að skálanum. Og hér er staðan eins og þetta var í haust. Og ef ég bara tek mismun á þessum hæðarkortum, þá sjáum við að það er talsverðar miklar breytingar sem hafa orðið bara bæði í Gengisvíkinu og Galtalóninu. Svo líka hérna lækkun hérna sitt hvoru megin sem er sem að jarðhitinn verið sem að éta sig sitt hvoru megin hérna frá hrygginn. Og hér er slóð sem var keyrt í síðustu vorferð, eða þetta er annars vegar, þetta er keyrt, þetta er gengi hérna í Gengisís og það fari ekki milli mála. Og þetta er lagt þarna ofan á 2011 líkanið, en ef við leggjum þetta hérna ofan á 2025 haustlíkanið þá virkar þetta ansi tæpt. Þetta var sprungið í vor, en ég fór nú reyndar ekki hérna sjálfur, en þú fórst þarna og sást. Við vorum innbílað þarna. Já, og þjóður. Verðandi pappinn. En ef við horfum bara á hvernig þetta lítur núna, þetta er, ég veit ekki hvernig sjá þetta vel hérna aftarlega, en hérna er myndin sem þetta hæðarkort er byggð á, sko, þá sjáum við allar sprungurnar sem komin á þetta svæði. Og sem að slóðin sem hérna liggur bara beint yfir. Og hérna, já, hérna er ég búinn að zooma þetta inn. Þetta er bara, og bara svona til þess að gefa ykkur svona hugmynd hvað þetta er allt orðið náttúrulega. Þetta er bara 6 metra stíkinn og því rétt bílbreytin hérna. Og af því að þetta er náttúrulega allt örugglega að breytast, þá því sé bara hægt að úrskurða þetta ófært. Þarna á ekki að fara á ökutækin. Bara þetta gangandi? Já, menn við gætum farið hann í línu, sko. Rétt að það þessi hérna, sko. En já. Þannig að það er bara hvorki á bílum ég snjósliðum á að fara þarna þessu staðinu í dag. Það var rauninni bara heppni. Ég vissi ekkert af þessari bílu þarna. Þetta væri búið að versna svona mikið. Nei, en væntanlega hefur þetta versnað ennþá meira í sumar. Núna, já. Þannig að, og bara þeir hefur líklega bara haldið áfram að springa og hérna éta sig svona saman. Þannig að ég hef enga trú að þetta sé fært heldur í vor, sko. Það er bara, hægt að, já, aðeins að sjá hvernig þetta þróast. Þetta náttúrulega getur gróið aftur á einhverjum árum, en eins og staðan er núna þá er þetta ekkert. Þannig að ég held að látið
það bara vera að loka orðinu. Leiðin í Örfiriskálanum í Kverkfjöllum ófær ökutækjum. Það komið kamar. Já, Já. ég var um þessum kamar. Það nú hægt að labba það, sko. Já. Og það einu verið, sko, ef að menn vilja fara í skálanum, þá var eiginlega eðlileg leið að bara labba, að keyra hingað og labba sem sagt fyrir Galtamanni og þá leiðin í skálanum. Ekki hægt að fara austan megin? Sko, þú sér svo sem kannski hérna, það alveg ímálsprungur hérna líka, sko. Þannig að sko, kannski ef maður myndi fara þarna í mjög björt og helst með dróna sem maður búinn að fljúga yfir svæðið á undan, þá myndi maður kannski fara þessa leið, en ég mæli ekki með því svona sem, ætla ekki fara að mæla með því. Sprungurnar farmamegin ekki litlar. Nei, og þetta líka bara sprungur, þær geta opnað, þetta nýja sprungur sem opnast, þannig að, já, ég ætla ekki að hvetja neitt til þess að vera að reyna að fara þessa leið. Þessar upplýsingar, eins og bara sprungusvæði, hvað þetta að skila sér inn á eitthvað sprungukort? Það eitt sem ég ætla einmitt að koma, þeir svona, kollegjafnir á Veðurstofunni, þeir eru að leggja lokahönd á ný sprungukort sem verða gefin út. Ég held að komi út núna í mars. Fyrir 13 dagar. Fyrir þetta, við ætlum að fara... Ég ætla ekki alveg að lofa, ég töluði miðjan mars. En já. Nei, við fyrir ekki að nála þetta. Ég vona bara að samfélagið dreifir því að það er ekki núna. Kannski að því við vorum að tala um Skálafellsjökul, þegar það hefur komið inn á spjallið hjá okkur, það var hérna gap sem er bara við útkeyrslur á Skálafellsjökul. Bara líka að hafa það í huga. Það er hægt að fara líka. Já. Þannig að reyna að dreifa, hún veiði með okkur í því. Já. Stoppum þá staðir sem Já. Við viljum ekki vera. Já. Núna þegar við fórum þarna á Grímsjörn daginn, fyrir svona dagar síðan, eitthvað svoleiðis. Já. Og fórum við til hérna Dúnajökulinn og hann er mjög fúll. Ok. Já. Það verður ekkert farið við eina svelgi og eina sprungur og Nei. neitt. Já. Í þessum hefðbundnu stofum sem við höfum verið að fara. Já, það var eiginlega svona vandamáli hjá okkur í haust var bara sko hlut til þessi útgerð sem við erum með og það var engin snjór. Já, þannig að við þurftum að fara að Skálafellsjökulinn þessuna. En já, þeir voru líka búin að fara jafnum þar upp í haust sko. En svo líka bara hafa það í huga bara með aðstæðurnar sem voru í haust og núna er þetta búið að vera allavega hingað til mjög snjóléttur vetur. Það má alveg gera ráð fyrir að aðstæðurnar verði ekkert skárri næsta haust og næsta sumar. Og að þetta verði nú vonandi skaplegt í vor, svona að helst það. Spurningar? Nei, það var ekki. Það er allir kaffistokkar. Sko, það er kannski erfitt að segja hvort að svona heilt yfir svæðið hafi jarðhitavirkni aukist, en hún er klárlega að færast til. Þannig að þessi virkni hérna við hrygginn, sitthvorum megin frá, hún er ný. Þannig að bara það að þetta færist til og lendir á svona óhöppum stað, það er eiginlega að valda þessu. Það sá kannski á hæðarkorsmyndinni sem mismunarmyndinni sem þá voru sumsvæði sem voru blá, þannig að það er önnur svæði sem að hafa kólnað þarna á svæðinu. Og það er svona mikla hreyfingar fram á. Þegar framhjörðuður? Já, það má alveg gera það fyrir því sko. Þannig að endur taka spurninguna. Það var spurt hvort að hreyfingarnar í tengslum við framhlaupi myndi koma fram á jarðskjálftamæli. Það má bara fastlega gera ráð fyrir því að það muni gera. Og ég veit ekki alveg hvernig staðan verður í sumar en hvort mögulega einhverjir mælar verða settir sem að það hafa verið mælar í gangi í kringum Bárðarbungu síðustu
sumur. Ég veit ekki hvort þeir mælar að verða settir, það var mjög gaman ef þeir væru og þeir myndu líklega ná þessum skjálftum líka að vera. Svona áhugavert kannski bara svona fræðilega. Veistu hvort að austan megin við Kverkfjöllin, eitthvað hreyfing á jöklinum þar? Á Brúarjökli? Já, á Brúarjökli. Hefur verið framhlaup, vitið framhlaup þar eða? Ekki, sko síðasta framhlaup í Brúarjökli var 1963 til 64. Já. Og framhlaupið þar á undan var 1892-3 ef maður rétt. Og það er akkurat komið munstur sem tíma. Þannig að, já, sem sagt, það er svona 70 ára móta sirka bát þar, 70-80 ár. Þannig að við erum kannski ekki að búast því alveg strax, en kannski það gæti alveg verið á næstu 10-20 árum. Og það er verið að rekka það alveg? Það eru svona stikur niður allan Brúarjökulinn, þannig að við myndum sjá á sama hátt með það ef það væri að hefjast. Það er svo sannarlega hægt að þakka fyrir þessar upplýsingar. Takk kærlega. Meiri áttar. Svona voru margir hérna að fylgjast með, sko. Já, takk kærlega fyrir þetta. Heyrðu, nú skulum við hafa kaffipásu, 15 til 17 mínútur kaffipása völlur. Svo fáum við vagglasögum. Já. Það er ekki vöffluilmur. Það var náttúrulega 15. Hún skildi ekki eftir lykkjuna. Hæ? Hún skildi ekki eftir lykkjuna. Þú sagðist ekki alltaf, já. Bara alveg stórsnið. Já, ég er búin að týna öllum okkar, nema kannski veit öllum það, en ég þarf nauðsynlega, því ég fæ alltaf panikast með pelasteki, sko. Já, það er langt best að vera bara með smúlasta. Ég er með lúkja. Ég er með þetta þannig, bara að báða enda besta, svo erum við ennakar sem annar endinn. Því að stundum er einhver bít þannig að það er ekki hægt að koma lykkjunum almennilega. Jæja, hvað segir tæknitröllið? Þessar lykkjur. Tæknitröllið? Já, ég veist ekki þú. Ég gerir þannig, ég hef best að báða með. Svo er ég bara með einu svona lykkja og sigur á vendanum bara frá. Svo ef að ég get ekki hringt í þá hangar hann bara þar á. Já. Ef ég kem að einhver auðvitað. Hýpa leiðjón. Já, herði, ég beði helst svona. Það getur bara losað þess og náður að hlusta á það. Já, Róbert, þú er ekki lengi að finna heim. Sko. Já. Hann tengir þetta bara spil frá einhverju síðustu og auka ofurkóði eða svona dæmins í það, sko. Og þá pantaði ég nokkrum að líka líka. Ég var hvað sem er að líka. Það er mjög snuðið. Það er eitthvað sem það þekkir ekki. Það er eitthvað svona sémarkast. Já. Og það er eitthvað rosalega öflugt en það er svolítið hægt. Ég er með þetta bara svona að maður leiðir í algjörum vandræðum. Annars nefnir maður ekkert að vera að spila með þetta og meira og minna bara ekki umhverfur. Já, nota þess að þeir skotnir eru þessi góður, en það er helst að bílinn að soga þér fast. Já, ég hef gafið því og þá eru skólinn. Já, það voru þorrablótsferðinni fyrir 3 árum. Þá keyrið allir og byssanlega jarðaði bílinn. Og nokkur er í rafmagn. Já, og kom ekki með því. Það var svo langt í hann, sko, að þetta setur fyrir marga tíðskott og það fórum við þetta og búið að vera frá annan stíl sem það voru, sko, ekki eins öflug en ég tók kontaspil þáttan og það var alveg út. Já, ég gerir það alveg eftir, sko. Við vorum með festinguna, það var þráðlausir og við sáum það fyrir bílinn, sko, að spiluðu bara spennu á tónlistbóta, hann hefði spilið
Togaði já. Svo þegar þeir byrjuðu voru með 30 samfélga og svo spilið spottlag. Og svo hann hreyfði ekki einu ná spilið. Svo vorum við með 34 spottar það fór alltaf þegar þeir kilt á bílum með strengi á spilinu. Svo var bara að byrja að færa upp á druslinu og spila bara annað að toppnum bara ljósið. Það var komið að skipta sporti á okkar. Það var eiginlega bara að taka rosa sjálfsagt. Það var eiginlega, þetta var, við keyrðum fram á 10 kvöldið, þetta var föstudagskvöldið. Keyrðum fram á já, þeir fóru bara undan okkur úr bænum. Þeir fóru bara eitthvað úr bænum, við fórum og svo festuðu sér allir hérna og vorum að vera eitthvað Brasilíu og svo komum við og væl allir hópur og við vorum að koma í skála eftir 7 frá 10 kvöldi. En eitthvað fundið í bílnum, fundið á einum stað í bílsöðunarfarstöðunni? Ég bara í draftaspilið og hann var með eitthvað gott auga. Ég þetta vakti ekki sjálfur því að það var í vöðlum. Já, svo verður mann að passa hann. Er þetta löruð bílið eða eitthvað sem gerir þetta? Það slitnaði það vist í spottin og fór aftur í afturhverjum á bílum og stundum. Stundum þegar maður setja svona strekk á teygjuskokka og maður býður svo og byrja stundum eitthvað aðeins að gera. En það svo mikið Fyndast að sagða að ég heiti teygjuskokka þegar Rikki frændi Rikki sem er í Garmin þeir keyptu í bíl og svo bara drefst á bílum og hann grefur sér yfir drefst á bílum svo faraði bara að éta samloku svo er það bara að éta samloku og strekkt á spottinum. Svo þegar hann gefur yfir og kostir í seinna allir bara að borða og drukka kaffi það er lögulega skrítið. Þetta mjög stöðugt við vorum einu að ferðast með mjög svona þungum bílum, Fordbílum frá 50 og svo vorum við einhverjum í Hrafntinnuskeri og það var eiginlega þungt færi og við eiginlega vorum bara með börus og krúsirinn var á 42 tómatekjunum svo vorum við alltaf eftir og svo tækir annarsins og annar Fordinn og hinn fer eitthvað svo gefur hann alveg heil í og eitthvað og svo bara greiður hann sér fastast og þeir eru bara báðir fastir og spottar aftur og við það voru bara þessi 2 bílar og við bara vorum að pæla í það að gera og svo fyrir og sér kom okkur í rúðum og við keyrum svona á miðjan spott á gömlum vorum með karabíl og bara annan spotta og settum bara karabílinn á miðjan spottan og hengdum í. Svo fórum við dróna en það var svo mikil spenna á spottanum og það var ekkert á. Ég veit að þetta er bara drónamynd Það var alveg 100 ekki 100%. Þeir voru 50 í einu. Já, í einu. Þeir kom mjög auðvitað að ef við fóðum við spottan það bara rosalega eftir en öðrum og brennmyndum Þú getur downloadað þessu og ekki mikið. Nei, ég bara spila. Já, og þú með streamið fyrir gegn það verður smá flækju. Getur við prófað? Ég get unnið. Það er kynningin og svo eru 4 myndbönd þetta stund. Þetta er ristað. Já, hann hefur sett þetta bara þarna. Já, þetta er ekki Þetta er svona setja hérna bara dokument opna það meilið. Já, það er dokument. Láta ekki svona bara. Það er skrúarnar með myndinni besta vegginn. Það er ekki græmið litla. Þetta er myndin. Ég ætlaði bara að hafa það saman.
Við séum ekki að vísa snettunar. Það vantar net líka. Já, þú þarf svolítið að senda þetta milli á netinu. Já, ég ætla að sjá hvort hann eiginlega sé. Þá get ég fengið minnislíkan lána. Hann flúinn, kallinn. Millistykki. Það mús eða eitthvað svolítið? Jú, það má vona. Þetta fer á listan sem vantar hingað. Það var bara að hlaupa inn á skrifstofu. Það ekki að það sér á vaflu með það ekki? Lykilinn. Við þurfum að eiga lykil hérna til að geta græja þetta hérna svona last minute. Herri, það er algjört must. Outlook. Svona, þá... Gerum það með byrni. Nú getum við hliðrað þessu til hérna. Og það er ekki hægt að kopja og passa maður að vera að draga á milli til hann á minnistöðum. Veistu það? Þetta reddast allt saman. Einn annan átt.
Sjá. Og svo já, myndböndin. Já. Hvar eru þau? Þau voru bara hérna fyrir neðan Í glærukenningunni? Nei, ekki glærukenninginu, heldur það sem hún var. Í tölvunni. Þar fyrir neðan voru 4 myndir. Það er hér. Hérna G-bit, með það ekki, hérna hér. Já, það er kynningin. Já. Það er nú líklegt að séu vídeó inni, það er 381 megabæt. Er það ekki bara neðst? Nei, ég var ekki með, ég held að ekki verið hægt að setja vídeó inni. Já, það var kannski verið úr stóri eða eitthvað. Svo var ekki hérna. Er þetta tölvan þín? Nei, dóttir mér á hana. Já. Já, það er sama. Ég á ekki svona hægt. Nei, það er sama. En getur því þú finnur það bara hér? Já, virkar þessi hérna? Já. Er hann eitthvað loss? Já, ég veit ekki. Þannig er þetta. Þá er þetta ekkert mál. Það eru þessi og þessi. Ekki. Þetta settu hann á ömmuleikilinn. Þú voru að ná í hann. Já, herðu, sjá, Og það tveir USB, er annar USB hérna kannski? Herðu þetta yfir. Í tölvuna. Já, Ekki bókhaldið hérna, ég veit hvað það er. Já, ég ætlaði bara að nota þessa mappu, svo eyði ég bara úr henni. Já, Skoðaði hvort það sé ekki örugglega þessi opni. Þessi 3 myndir, 3 eða 4. Já, það er þetta. Þetta. Þetta er náttúrulega algjörst. Hérna. Ok, svona vantar mig að gera. Þarna er fyrsta. Er þetta inn á þessum núna? Já, Svo er eini viðbót þar sem ég er að setja bílinn í gang, fyrsta skipti. Ok, það var þessi. Gæti verið þessi. Þessi? Það geti verið það aðsend. Já, þessi, já. Getur við hérna. Nú ætti að vera í lagi að kippa það múr. Já, það er bara hendi þessi burtu. Já, fullnaðan og góð. Já. Má ekki bara loka því? Jú. Þessi. Það er ágætt að við getum hérna sett myndböndin í svona röð. Ok. Ég get munað hvað eftir hérna skjalastærð, gangsetningavídeó, hvenær eigum við að spila það? Bara fyrst. Nei. Já, við getum nefnt það. Og svo dekkin. Það er þetta. Þetta er dekkið. Þannig, svo er það þessi hérna. Svo er það þetta, þarna fyrir. Hvað er þetta? Þetta er því að keyra hann í fyrsta skipti. Fram og tilbaka, 3 metra áfram og 3 aftur. Það er ekki spurning. Og þetta er svo. Og þetta er þegar konan kom í heimsókn. Hún segir dálítið sniðugt síðan sem er alveg ágætlega við. Og hérna, er ekki örugglega. Ég sleppi bara að nefna það, þá getum við hérna fundið út. Já, þú hjálpar mér. Já. Svona. Já, við vorum í streymi á meðan. Jæja, það er allt í lagi. Það er engin vist að reyna. Já, þú veist, kemur svona alveg endalaust. En
Þessa mynd máttu kannski stækka. Já, þú munt sjá þetta svona, þannig að þú sérð hvað glæra það næst. Já, og svo ít ég bara hérna á þennan. Já. Það er ekki, já. Þá er þetta bara allt klárt og Ég held að það séu liðnar 17 mínútur. kannski ein vafla og Já, náður í vaflu. Gerðu það. Þeir sem eru úti í streymi, þeir bíða eftir að Heiðar fá eina vaflu. Hann hafði skilið fyrir hjarta þegar við sáum síðan hvernig svæði var eftir að þeir keyrðu hann út í skálan. Heiðar og það voru grýtana með hann. Fóru með kamar fyrir jöklarnarsfélag út í skálan. Í Kverkfell. Inn í Kverkfell, Já. gamla skálan. Svo fórum við að horfa á nú fyrir einhvern sko. Þetta voru bara fyrstu eiginlega fréttir af því að það var eitthvað að breytast. Hvert er það? Við erum bara farin í Sigurðarskála eða Finnmenn? Finnmenn, já. Já, Hvað er það að breyða? Það er allir yfirskilja. Það var bara svo fyrir og niður. Það er með Já. Það er eitthvað sem við kalla gullna hliðið. Það var hann að sjá þetta, hann sýndi þetta mjög flott á fundum. Jón Austar. Gullna hlið, það sem er öðrugt að fara niður. En maður, þú veist, búin að sjá þetta og veit maður bara alltaf vakandi fyrir breytingum. Það er ekki snjóka á þetta núna, þannig að það fyllist aðeins. Ég var ekki vafluna, þá held ég að sé komið tími til að fara tíma í. Voru margir niðri ennþá? Já, þeir eru að koma. Ánægð með þetta. Þú voru að borða það var ótrúlega margt sem þetta kunnist. Það var verið að þetta ekki var í streymi. Er hann ekki klár? Alveg? Ef hann væri klár, þá væri hann hérna fyrir undan. Nei, við vildum ekki fá hann. Það var þess til að fara út að skoða. Við stoppuðum hann. Ég var að skipta stýrismaskinu og helgina. Ég fór þá náttúrulega bara í hauginn minn og greip að reyna og það var ekki sami fitting sinn ofan í hana. Þannig að það sem orginal fitting sem fyrir og var á þeirri sem ég var með. Bara fara að setjast hérna og taka Friðrik á það. Það var segulhringurinn að utan að starta. Já, þetta nokkuð svolítið fyrir. Þessi startar var bara eins og hópast. MC start. Já, byggjum. Já, það er bara að láta vita hérna. Sjá hvort að streymið virkar betur svona, eins og Agnar viðjum. Ég ætla aldrei að flauta þetta.
Þú verður að afsaka núna. Ég tekst alltaf að hlaupa eitthvað það sem máli er háa. Herri, hefur ekki að fara að setjast? Guys. Það er til að virka, Agnar, en ég reynir bara að setja. Það er hérna, þú verður að setja þetta á þig. Nei, ég tala bara. Nei, þú talar ekki nú á hátt. Það er þetta frekjulegt. Ég líka hérna, þegar þá drífa það sig í sætin, þegar heyrið þér þarna. Ef þið heyri andadráttin í mig, þá látum við vita. Já, það má alveg koma komment hérna. Haltu á þessu ef þú vilt. Herðu, Rúnar ætlar að fara að segja okkur frá öllu dúllinu. Gerðu svo vel, Rúnar. Þú kannski kynnið þig bara. Eins og aldrei sagði þá heiti ég Rúnar og hef verið að smíða þennan vagonir síðan 2014. Það var þannig að ég átti annan vagonir og það var aðeins bara að sjást á honum rið og svoleið sem er svo mikið óalgengt í þessum bílum. Þannig að ég fór að svipa þetta öðrum bíl og ágætur félagi minn, hann fann þennan bíl norður í Fljótsnadal, var þar inn í skemmu og þá hafði hann verið þar í eitthvað 16 ár. Hann hafði verið gerður upp á Akureyri og ég lét máminn vita heitinn og hann gekk í það að finna eigandann. Og hann fann hann og það tók hann 6 mánuði að vísa bílnum út úr eigandanum. En þetta er svona stutta sagan af því. Og það var búið að gera hann alveg ágætlega upp að mörgu leyti. Það var búið að laga honum þakið, sem sagt frá rennu og svona 7 til 10 cm upp á þakið. Og við sjáum það eftir hvernig það endaði. En við byrjum bara hérna á kraminu. Í honum er mótor sem heitir L8T, sem er Chevy-mótor og hann er 6,6 lítra og þegar ég fæ hann þá var hann keyrður 6.000 mílur. Ég fæ hann þarna 22. Og hann er þetta 401 hestafl og svo er torkið þarna í. Ég set nú þarna inn að sviga newtonmetra og það er hærri tala. Það er allir að tala newtonmetra í dag. Nú skiptingin er bara skiptingin sem fylgdi með vélinni og það er náttúrulega 6L90. Milligýrin er 203 og milligæsinni er sem sagt 231 sem ég setti 6 hjóla plánutugýr í, það var nú bara 3 og tók sem sagt dragliðin úr og setti jóka í staðinn. Og bara að taka dragliðin úr, það svona styrkir kassanum svona 50%. Nú hásingarnar að framan það er Dana 60, nú sé ég ekki að taka með gleraugum, Dana 60 með loftlás og aftan er Dana 60 með no-spin. Svo hlutirnir sem er í bílnum er semst vélin og skiptingin, ég fekk hana úr Chevy Van Express 2021 en þetta er sama, þetta er vélin sem er notuð sem bensínvélin á móti Duramax vélinni í stóru pickupunum, Chevy pickupunum. Nú milligýrin kemur úr Ford, millikassin úr Durango. Ég þarf nú svo sem ekkert að vera að lesa þetta neitt staf fyrir staf.
en afturásingin, hún orðin, ég á 20 pallbíl og ég vildi náttúrulega setja 35 rillu öxla í hann aftan og þá komu þau mér ekki í gegnum legustútinn. Þannig að þá var bróðir mér búinn að gefa mér afstráfinn sinn. Þannig að ég tók legustútana af fortásingunni og við settum það yfir. Og framháskin Suburban, svo er framstífið, það er 70 módular Range Rover. Og fóðringarnir eru man framfjöðrun með framdrifi, það er sérstaklega sagt við mig. Hlutveitlega fekk ég hjá honum Ægir Rennismið sem voru í fjólunni. Þannig að ef það sé fastur þá voru Ægi að kenna. En svo þarna kemur bara eitt og annað þarna. Það er meira sem mússó þarna í honum. Það er millikassaskiptirinn annað þeirra, er stöngin. Það er svo mikið verið að setja Chevrolet mótora í vagónera út í Bandaríkjunum að þeir eru farnir að framleiða vatnskassa sem passa beint í festingarnar fyrir orginal vatnskassan. Þannig að ég keypti bara svoleiðis. Og svo er fullt af alls konar dóti sem ég man ekki hvaðan kom. Já, sætin og millistokkurinn er úr svona BMW jeppling. Þá er það sem sagt vinna við grindina. En myndirnar sem ég er með þarna flestar, þær eru teknar í aðstöðunni sem ég er með núna. Við vorum búin að smíða svona mest allt af þessu áður, en svo vildi ég lækka bílinn, mér fannst honum hár. Þannig að þá þarna klippti ég þetta mest allt í burtu og endursmíðaði þetta allt saman. Og ég tók boddið bara af grindinni út af því ég ætlaði að vinna svo mikið við grindina. Þannig að ég tjekkaði hann bara upp á svona tjökkum og setti á svona stóra búkka sem mér áskotnaðist. Og þetta er ábyggilega í svona 4. skipti sem ég tek boddi af vagónugrind. En ef það sé eitthvað spurninga þá spyr ég þið bara. Ég kannski sé þetta betur hér hvað er á þessum myndum. Já, þarna er ég að færa festingarnar ofar fyrir púðana. Nei, hérna megin. Og þarna er ég að byrja aftan og þá þurfti ég að fara inn í grindina til að komast með þetta í rétta hæð. Þannig að ég skapa úr grindinni og þetta hálfgerða bungarang hérna, það er bara til að tengja grindina saman aftur. Og þarna og svona, þarna þurfti ég að breyta festingunni fyrir demparan. Mér finnst svona alveg rosalega ljótt eitthvað, þannig að ég varð að setja aðeins smá svona sníð á þetta. Svona þarf þetta að líta aðeins betur út, þó þetta sjáist aldrei. Hérna er svo brú yfir hásinguna sem ég lét smíða á sínum tíma. Ábyggilega svona 2005 held ég. Og svo er hérna bara að koma fyrir jafnvægisstönginni. Já. Og þarna er náttúrulega það er allt málað. Það fer ekkert ryðgað undir bílinn hjá mér. Nú,
Þetta var nú svona síðast þegar ég setti hérna. Þessar ólar hérna. Og þetta eru bypass stemparar sem eru með þarna. Og það svo sem ekkert neitt meira þetta að segja. Og svo það framhásingin. Ég var með 44 framan og svo eftir að ég náttúrulega fekk þennan mótor þá vildi ég nú styrkja hana þessa framan. Þannig að ég fekk hásingu og við þurftum að snúa henni. Kúlan þarna farþegamegin en hún þurfti að vera bílstjóramegin. Þannig að það var bara gengið í það að redda því. Og svo var henni bara að smíða þetta og punkta þetta aftur á sinn stað. Maskínuna færði ég framar. Hérna hún á, sem sagt hún orginal og sleit þennan bita sundur til að geta fært hana framar. Og það var aðal út af því að þær voru allar og ég vildi láta bílinn fjara dálítið, að þær voru allar að skella saman stangirnar ef ég hef ekki gert það. Og hérna er svo búið að styrkja þetta framan. Og svo 200 tjakkur sem við komum þarna fyrir. Þetta er allt svona hefðbundið. En svo þegar hérna komum við sögum, þá eins og við sjáum hérna, þá beygði ég festífuna svo hún kæmist hérna fram hjá hásingunni. Og ég hérna hældi svo mikið í því að ég eiginlega gleymdi þessu hérna. Þetta þarf náttúrulega að vera í sömu línu og milli þessara tveggja bóta. Þetta einhvern veginn, ég fór bara og lét smíða þetta fyrir mig. Bara nefnstæði, skellti þessu bara í og svo hugsaði ekkert meira. Ég fekk svo sem að finna fyrir því daginn þegar ég fór ofan í holu. Það var svona bömpstýri. Þið vitið hvað það er eða ekki? Já. Það var ekki réttur halli, ekki sami halli á þeim báðum. Þannig að við gátum ekki þarna heyrt við festífunni út af því að ef við höfum hækkað hana til að setja til að ná þessum halla, þá hefði þarna hún verið farin upp í mótorinn. Þannig að það var ekki hægt. Þannig að við bara smíðum þetta nýjan arm og fór þegar aðeins hérna upp, tókum þennan hérna arm, hann var smíðar alveg upp á nýtt og tók þetta niður. Þannig að þarna, það er líka eina ástæðan fyrir því að ég komst ekki með bílinn hérna í maskínu sem ég fór í maskínuhrauginn minn og sett hann hérna í. Svo meig lag hún all, þannig að ég var að skipta hérna maskínuna og hérna eru orginal leiðslurnar ofan í hérna og það var ekki sami fittingsinn hérna. Þannig að sem er komið mjög óvart. En allan að við erum búin að laga þetta og þetta er komið í lag. Já, svona er þetta bara að fá orginal frá í Wagoner. Bara þverstífa hérna sem heldur við þarna maskínuna. Já, hérna sjáum þið, ef ég hefði haft maskínuna aftar, þá hefði þessi hérna, hann hefði verið að slást. Þá var þessi líka komin alveg hérna uppið og þá hefði ekki verið hægt að beygja bílnum heldur.
Þannig að það búið að fara dálítil vinna þetta, en þetta svona. Það var að vélarísetningin. Þegar ég sá þessa vél á netinu, þá sagði ég sko þetta vélin sem ég ætla að fá mér kaupa. Og við þarna dreifum okkur í og keyptum hana. Og vorum búin að vera með, sem sagt, þið sáu kannski áðan hérna, bara hérna blokk sem var hérna. Þannig að hérna ég að byrja að máta hann í og mér fannst miðað við festingarnar, sem sagt mótorfestingarnar og festingarnar í grindinni, þá fannst mér mótorinn vera of nálægt gangbarnum. Þannig að ég smíðaði bara plötu á mótorinn, þannig gat ég fært hann framar. Það voru ekki nema kannski 2-3 centimetrar sem ég færði hann framar. Og hérna sjáum við hvað ég að tala hérna, af hverju ég vildi ekki hækka feststífuna, þá hefði hún fara hérna í pönninn á mótornum. En svo kom upp smá vandamál að öxullin út úr skiptingunni minnir að það verið 42 reglur. Og það náttúrulega þarna passaði ekki við það sem ég var búinn að kaupa hérna í milligýrin til að tengja þetta saman. Þannig að ég hringdi á Ljónsstaði og hann hafði bara aldrei heyrt 40 og með minni þetta 42 og hann ætti þetta sko ekki til. Þannig að við fórum að leita af öxli í þessa skiptingu út í Bandaríkjunum og það treysti sér enginn til að selja okkur öxul vegna þess að þeir voru ekkert alveg hérna, vissi ekki alveg hvort þetta væri réttu öxull sem væri þessari skiptingu. Þannig að Elvar hérna Ægjesson, þá hringdi hann aftur þá hringdi hann í Ljónsstaði og þá átti þetta til. Nei, hann bara hringdi í rétta menn, hann hringdi hérna hjá Skúla og þá náttúrulega þarna, þá áttu þeir akkurat eitt svona til sem áttu bara eftir að herða og þeir redduðu því og ég skar hérna, ég held að það verið 5 centimetrar. Ég skar á öxlunum, þannig að þarna hérna er ég búinn að skera hann og ganga frá endanum. Og það sem er svo gott við mikið af þessu bandaríska dóti er að maður getur eitt millistykki hérna, þetta er bara allt saman fjöldaframleitt úti. Þannig að það var til millistykki fyrir þessa skiptingu og svo 203 hérna milligýrin. Ég hefði getað fengið líka hérna, en þurfti þess ekki að hafa búið að smíða þetta hérna heima þeirra. Hvað er þetta? Já, þarna er ég bara að smíða hérna festingarnar á réttan stað fyrir hérna millikassan. Það var svona. Eitthvað sem flesti þekkja. Svo vildi ég náttúrulega vera með járndælum. Þannig að ég þarna tók aircartridge-dæluna sem var hérna á mótornum af og smíðaði svona bracket hérna. Og þetta er allt bara í boltagött á hásingunni, nei á blokkinni segi ég. Og hérna var eitt gat og ég skar bara úr þessu og svo smíðaði ég yfir þetta og setti eitt bolta hér. Og hérna er þetta komið, en þá þurfti ég náttúrulega að setja strekkjar á þetta og þá var náttúrulega akkurat hérna boltagat. Þannig að nú, erum við ekki í þetta? Já, það er hérna, ég sá það. Þetta hérna er strekkihjól úr bits og bits í það sem er verið að strekkja
þarna, hvað heitir það? Tímarimana, já. Hún bara hérna með hjámiðju. Þannig að þarna, ég held ég er vandrar að finna þetta var ekkert mál. Þetta þarna strekkti alveg vel á reyni. Nú pústið, já, ég smíðaði það nú, kom því þarna undir. Ég er með 3 kúta á hvorn legg. Og þegar maður er með svona aðskilið púst, þá þarf maður að tengja það saman. Það er talað að það sé best að tengja það saman hérna eins framanlega og hægt er. En það var bara ekkert pláss fyrir það. Bíddu þangað til fundurinn búinn. Nú, hérna, já, það er svo stór viftuspaðir hérna. Ég þurfti að smíða eitthvað yfir hann, eða svo sjáu þetta. Þetta er alveg frá, ég veit ekki á hverju. Já, liggur við. Þannig ég smíðaði þetta hérna bara til að hlífa. Svo í framtíðinni þá set ég náttúrulega hérna trekt á þetta. Og náttúrulega til að sjá eitthvað, það voru margir sem hlóa þessu þegar þetta fyrst. Þeir eru ekkert þarna hægt að hlæja þegar sjá hvað þetta gerði. Þetta lýsir alveg upp allt úti hérna hjá mér. Mér finnst það sniðugt. Og mikið af því sem ég er með í þessu, þetta er náttúrulega, kemur bara frá Kína. Þannig að þetta og allir þessi segulrófar hérna, allt frá Kína. Og virkar alveg. En þetta hérna, sjáum það eftir, þetta er svona, þetta er hérna í loftgerfi hjá mér fyrir dekkin og loftbúðana. Já, millikassastangirnar, ég vil bara hafa stöng sem ég get sett fram og tilbaka. Ég veit ekki ítir einhvern helvíti stakk og vera með einhvern rafmagnsmótor sem bilar akkurat þegar maður þarf á því að halda. Þannig að þetta er úr Cherokee hérna. Og hérna er þetta komið niður á sinn stað og þá bara stöngin hérna beint í millikassan. Þetta var nú aðeins snúnara með 200 eða milligýrin. Vegna þess að úrtækið er hinum megin. Það er semst farþegar. Þannig að þetta er sem sagt fyrir, þetta er Musso-handfangið hérna. Þannig að ég smíðaði bara hérna stöng hérna yfir og niður hinum megin fyrir þarna fyrir milligýrin. Þetta er allt göt sem eru bara á þarna sem ég get bara sett bolta í. Allt snittað og tilbúið vel. Það eru brettakantarnir. Alveg sérstaklega ánægjulegur prósess. Svona komu þeir hérna. Og mér fannst þetta ekki flott. Ég sagaði hérna upp í hann, setti fleig og ýtti sem sagt neðri hlutunum hingað nær hurðinni. Og það var svona til að opna kantina þess. Hérna svo bara strikaði ég hérna eftir brettinu og svo bara sagaði ég þetta út. Ég er ekki ennþá búinn að kíkta þetta, þannig að þetta er alveg þarna ókíktað. Og til að geta opnað framhurðina þá þurfti ég að taka hérna úr þessu. Og hérna er sem sagt, hérna nefið að framan. Þetta er breytt í 3 sinnum, ef ekki 4 sem áður en ég var sáttur við það. Og rauninni, eins og sjáum það eftir, þá eru þessir kantar og býja til
steypi ég yfir þá og bý til mót fyrir endanlega kanta. Þannig að hérna, þetta bara frauð og hérna setti ég bara trefjaspasl en við mátu þetta svo eftir. Svo setti ég þetta ofan á kantana til að fá það aðeins hallandi frá bílnum. Þannig að svona aðeins útlitsatriði. Og já, hérna ég að byrja aftan, þá tók ég það og klaufaði sundur líka og opnaði það. Svo lenti ég í hálfgerðum vandræðum með afturhurðina. Ég náttúrulega límdi hann alveg heilan kantinn á og svo byrjaði ég að skera og reyna að opna hurðina og byrjaði að skera og þannig að þetta endaði alveg hérna. Og þetta er ekki sérstaklega gott. Þannig að ég er með svona garðstól sem ég settist oft í og var að skoða og pæla. Og þá datt mér í hug að skera þetta hornbar hérna af hurðinni. Og þá var þetta eiginlega bara eins og hurðina hefði bara alltaf verið svona. Eins og þið sjáu hérna. Og svo tengdi ég kantinn hérna við hurðaroppið. Þannig að það kemur smá rúningur hérna, þið sjáu það kannski betur hér. Og setti hérna úr hurðinni hérna í kantinn líka. Þannig að þetta er svona aðeins heild í þessu. Og svo er ég með sílsatanka og þá tók ég hérna, út í að kantarnir hölluðu svona hérna upp og þá tók ég það og lokaði þessari rífu hérna. Þannig eins og við sjáum hérna bara frauða, alveg svo hægt er, og er ég hérna búinn að búa til línuna. Svo sjáum við þá eftir, og laga þetta hérna aftan líka. Svo sjáum við eftir þegar þau sýna ykkur með tankana. Og svo er ég hérna búinn að laga kantan til eins og ég vil hafa þá. Og þá var ekkert annað en að búa til matið. Og hérna er ég búinn að taka það af og þurfti að ná þessu innan úr. Það var nú heilmikil vinna. En svo er hérna, ég gleymi alltaf hvað þetta heitir, gélkóld, já. Og þarna, þegar ég kom að því þarna í, svo var hægt að fá leir sem maður gat sett hérna inn í til að hafa kantinn hérna og rúninginn jafnari og betri. Og hérna er ég búinn að steypa inn í, hérna eru kantarnir komnir á og hérna eru þeir komnir á bílinn. Mér finnst bara að koma ákveðlega út. Miðað við að ég hef aldrei gert þetta áður. Það voru sílsatangarnir. Hérna er orginal bensínlokið og þeir sem eiga vagonir eða hafa átt vagonir að það er gjörsamlega óþolandi að setja á bensín. Því að það er allt svo þröngt og leiðilegt. Þannig að ég setti þetta bara hérna upp. Þarna var suðuvélin sem ég keypti. Þetta er frumurinn mín í suðu. Hérna er lokin komin. Þarna er ég að velta fyrir mér hvernig ég á að láta tankana líta út og ég lét svona stansa í þá. Flestir vita nú hvað er að stansa. Það kemur svona aðeins upp úr tönkunum. Og þetta hérna eru skvettispjöldin
rauninni í tanknum og þetta hérna gengur út úr tanknum, þessi hérna, og þetta festist í grindin á bílnum. Þannig að skvettispjöldin líka börðurinn í tanknum. Eins og við sjáum hérna er búin að taka úr þessu, hérna fer þetta í gegn. Og svo settum við bara heilt rör hérna. Og Hvað tekur marga lítra? það er eitthvað rúmir 100 lítrar. Það er sína þarna, já. Hérna var ég að prófa hvernig var að standa á þeim og það reyðist ekki. Og hérna sjáum þið stansinn. Við settum hérna í þetta. Og það eru stundum svona smáatriði sem menn kannski átta sig ekki á fyrir þeir sjá þetta. Hérna skar ég rörið svona í sömu línu og hérna. Og hérna tók ég aðeins fláa í rörið. En ef bíllinn hefði verið hérna þá þarna hefði séð að þetta setur mikinn svip á að gera svona einfalda hluti. Staðan fyrir að hafa rörið alveg heilt og svo bara. Nú, hérna erum við að fara að byrja að sjóða þetta allt saman. Og það var dálítil vinna í að, og ég náttúrulega reyndi að nýta eins mikið plássið og ég gat. Og allstaðar þar sem að suða, þar beygðum við til að fá meira kjöt í suðunum. Ekki eins og við sjáum hérna. Heldur svo eflaust þeir sem hafa verið að sjóða svona, þeir kannast eflaust við að þetta er mjög þægilegra. Og eins hérna. Þannig hún á blikksmiðið er hlægi ekki mér en þetta var dálítið svona að gera. Nú, hérna eru sem sagt áfyllingarrörin. Þetta er bensíndælan, ég er að reyna að staðsetja þetta þannig að ég þarf ekki að hafa mikið fyrir því ef ég þarf eitthvað að vinna við þetta. Hérna er þetta komið á bílinn. Já, hérna sjáum við þetta sem ég var að tala um áðan. En þetta fer alveg ágætlega. Það er næst loftkerfið. Þetta hérna er fyrir dekkin. Það er bara í og úr. Og ég lagði allt í koparlögnum ofan á grindinni. Plaströr fara ofar í taugadrómur. Það er yfir bara til að setja gat á. Byrjið ef þið viljið vita eitthvað. Og hérna sett ég á milli. Og það lekur þetta helvítis rast. Þetta var skiptað út. Nei, ég sko þarna, ég fór og ég gekk frá þessu og keypti ég svona, maður setur kóninn upp á rörið og herði svo. Og það er eins og þarna, það bara haldi ekki. Getur vel verið að þessi koparrör séu ekki alveg í 100% réttu máli. Þannig að ég fór bara rally og keypti mér svona töng til að þá er þetta eitthvað döfugt, þá setur maður svona hón á, kallar ekki hótt? Hón á rörið, kón, já fyrirgefðu, og herðir það þannig saman og ég ætla að breyta þessu öllu þannig. Eins og er bara
þetta plastið er bara svona eins stutt og hægt er. Og hérna er sem sagt þarna loftkerfið, þetta eru dekkin, hérna eru púðarnir, þetta eru púðarnir og svo er ég með þarna hleðslujafnara og þessir hérna eru til að setja í púðana fram hjá hleðslujafnara. Það sýnar bara ekki, hann er bara svona. Hvað nokkuð að það? 800. Þá er að bátivinnan og þá er ég komin að þess að ég var að tala við ykkur áðan. Þetta er nú inn í skúr heima. Það var búið að gera hérna við þakið í honum og það var alveg frá rennu og hingað upp. Og mér svona eiginlega leist ekkert á það, þannig að ég lét bílinn bara standa út veturinn. Og það náttúrulega kom akkúrat það sem ég grunaði, að þetta myndi allt saman ryðja út. Þannig að þetta náttúrulega ryðjaði bara allt út. Og þetta body var með svona universal lúgu þarna og sem ég vildi bara alls ekki hafa. Og það var þannig að hinn bílinn sem ég átti, ég lét konuna mína gefa mér sverðsögu jólagjöf og ég sagaði bara allt úr honum sem ég gat notað. Og meðal annars var það toppurinn. Og ég boraði hann bara út og okkur þetta þarna, það kemur kannski eftir. En ég boraði hann bara út og ég límdi hann svo á með svona lími eins og, 2 þáttar lími eins og bara bílar eru þarna margir hverjir límdir saman bara í dag. Hvað er að sýna hér? Já, ég hreinsaði alveg niður í járn hérna undir vagninn, undir bílnum, inn í honum, sprautaði þetta með svona kvoðu, bæði innan og utan, málaði þetta svo yfir þetta. Já, þarna kemur. Já, svo náttúrulega hreinsaði ég þetta, hérna er þaklaus, þannig ég hreinsaði þetta allt saman upp og lakkaði þetta og hérna er ég og svo málaði ég náttúrulega toppinn að innan líka og hérna er ég að líma þetta niður. Allavega með þetta lím, þá var það þannig að ég þurfti að taka alla málingu sem ég hefði sett hérna, hreinsa hann alveg upp niður í járn og líka af skelinni og það mátti ekki þarna fastþvinga þetta niður, heldur þurfti að vera svona millimetr á milli, cirka. Svo að lími gerði eitthvað gagn. Þetta er bara svona ágætlega. Svo er ég hérna eitthvað að, já, stefnuljósi var hérna. Þannig að ég tók bara öðru svona stykki sem ég átti og felldi það hérna inn í. Ég þurfti að taka það í burtu svo ég geti byggt bílnum. Og hérna er gamla bensínlokið og þeir sem vita að þolinmæði er mjög nauðsynleg þegar maður er að sjóða í body en hún eitthvað brást mér þarna þannig að hérna kom bara Skálafellsjökull bara í hliðina á bílnum
Mér finnst þetta mjög fallegt. Nei, ekki því ég sá hvað þetta setja mikið spasl í þetta. Þannig ég náði að bjarga þessu þannig að það er brot hérna, þetta brot hér, þetta er hérna bara framhjörðin. Ég bankaði hérna upp undir það og þá kom þetta nánast alla leið út. Og hérna er ég bara að ganga frá hurðinni sem ég var að tala með ykkur áðan, þarna með brettakantinn. Og hérna er þríhyrningurinn. Auðvitað bara hérna. Og þarna er ég að smíða afturstöður hann. Og þegar ég fæ bílinn, þá var hann allur út í ykkur svona doppum. Og það hefði verið rosalega gott ef ég ekki þurft að eiga við þarna, ég bara þurft að matta þetta niður og sprauta yfir. En mér var ráðlagt það að þarna slípa þetta alveg niður, enda þessar doppur hérna, ég veit, það gæti lengi sagt mér af hverju þetta kom, að þetta var alveg niður í járn. Þannig eins og við sjáum að ég þurfti að hreinsa alveg af bílnum. Hvað er ég að gera hér? Já, þetta er hút af 79 bíl og þetta er hút af 76 bíl og grillið á vagonir breytist akkurat 79. Hérna var sem sagt slá yfir og grillið var alveg beint. En á grillinu eins og ég nota bílinn núna, þá kemur það hérna. Og mótið í hérna, það passaði ekki við grillið. Þannig að ég skar bara framar grillinu hérna. Og sauða bara á grillinu, nei ekki grillinu, húddið segir ég. Sauða bara á húddið sem ég ætlaði að nota. Þannig að þetta passaði allt saman og svo var þetta bara svona aðeins að ná línunum svona þokkalegum. Og svo aðstöðunni á okkur bjöggum við okkur bara til sprautaklefa. Og þá var bara að fara á netið og sjá hvernig það var að sprauta bíl. Og já, þið sjáu það bara hérna. En það er svo, hérna er eiginlega mesta spaslið í bílnum. Það var svo skrítið að þetta er, sem sagt þegar bílinn er hérna, þetta er svona 2 vikum fyrir bílasýningarnar síðustu. Og þá var ég alveg þarna á fullu að reyna að tippa þessi lag, eða sem sagt, já, klára bílinn, þannig að það væri sýningar hægur. Svo bara held ég árið seinna, þá tók ég eftir því að spaslið var farin að rýrna hérna. Þá þurfti þessi alveg lengri tíma til að jafna sig eftir að ég var búinn að spasla þetta. Og hérna er ég að setja litin á. Og út af tímaleysi þá þarna, já, ég hörði þarna sprauta einu sér bara, en svo öll þessi stykki, þessi litlu stykki, sprautaði ég öll í einu. Og svo því ég var að, við sjáum hérna lítið rör, þetta er sem sogar hérna út úr klefanum hjá okkur. Gerði það alveg ágætlega. Nema hvað að það var komin svo skuggsýnt inn í klefanum þegar ég var komin hingað að þessu kanti. Ég þurfti eiginlega að þreifa mig áfram til að geta sprautað vegna ég bara sá hann ekki. Út af þarna úðanum. Og þarna erum við að byrja að setja hann saman. Og hérna eru lappirnar á að loga. Þetta var eitt af skemmtilegasta sem ég gerði. Það var að koma bensíntangnum undan.
Yfirleitt heyrði maður að segja að þetta passar ekki. En hérna hann á 44 tonnu dekkjum og þetta í fyrstu ferðinni sem ég fór á honum fyrir Keflavíkurfjall í afmæli hjá Sindra. Og það gekk bara alveg ágætlega. Þetta þegar hann var keyrður fyrsta skiptið út úr þarna, út úr aðstöðunni. Svo frágangur hérna inn í bílnum. Eins og kom fram áðan þá fékk ég þessi sæti hérna, bæði fram- og aftursætin og stokkinn. Fékk ég gefið úr svona jeppling, gefaf jeppling. Man ég þetta heitir X5 eða eitthvað. Þannig að svo ég væri ekki í Land Rover, Land Roverinn svona, þá hefði ég verið svona. Þannig að þá skar ég hérna úr til að koma sætun aðeins innar í bílinn og smíða þessu hérna undir þetta til að fá réttan halla á sætið. Nú að aftursætin og bílvafnum, ég setti þau nú bara á grindina sem orginal sætin í bíli voru og til að geta fest þessu almennilega þá rauðaði ég bara hérna undir þetta og þá kom þetta svona og límdi þetta bara ofan á. Og svo voru svona hinar og þessar festingar. Mér minnir að þetta hérna sé úr run og mér fann ekkert upp í vöku og gat notað. Já, og þetta hérna líka. Þetta svona... Svo festi ég sæti niður hérna með svona lásum. Og hérna er þetta komið. Það alveg ágætlega. Nú, svo það mælaborðið. Þetta mælaborð, sem sagt orginal, með, það klætt, alveg hérna. Og ég hefði séð á einhverju síðu út í Bandaríkjunum á eldri bílunum, þá leit mælaborðið bara svona út. Og mér fannst þetta alltaf flott. Þannig að ég skrúfaði þetta bara af og svo eins og sjáðu þetta, þá sauði ég bara í þetta hérna og lokaði þessu. Og svo þurfti ég náttúrulega einhvers staðar að hafa alla mælana og takkana og útvarpið og allt þetta dót. Þannig að ég byrjaði náttúrulega að skera miðjuna hérna úr. Bjó svona til pappamátt. Hvernig vildi ég hafa þetta? Og smíðaði þetta hérna. Hérna er útvarpið. Hérna er allir takkarnir. 24 takkar. Það var hlegið að mér og ég sagði að ég hef ekkert þess að takka að gera. En ég held að þessu 4 sem eru ekki notað þessu. Og það var náttúrulega bara grunna borðið og sprautaði það. Ég sprautaði það bara í sama lit og bílinn. Það var þetta hérna svart. Það er ekki það hérna. Já, hérna er komin hérna stokkurinn og hérna skiptirinn sem ég fekk með rafkerfinu og einhvern veginn þurfti að koma honum fyrir, þannig að þetta er púströr hérna sem ég sagaði og svo, já, þetta bara til svona og festi svo bara ný. Og svo, já, svo vantaði mig hérna fyrir talstöðina. Þannig að, já, bjó ég aftur til hérna svona undir til að festa ný og hérna er þetta komið. Og bætti aðeins við hérna, þetta er USB og eitthvað svona rammastótt. Nú ég hljóði eða setti svona í botninn á honum, hvernig er teppaleggja. Svo þegar ég var búinn að ég endursmíðaði toppinn að innan í honum. Og svo mundi ég allt í einu eftir, ég hefði keypt svona miða, eða svona límmiða. Þetta var reyndar að líma á utan á bílinn
hérna er svona fjallgarður sem var líka. Þannig að mér þótti helvítið sniðugt að líma þetta hérna í toppinn, þannig að þetta sést hérna. Það er sem með þetta utan á bílunum, þannig að það er verið að þá fara út til að sjá hvert þeir eru að fara, en ég er bara lítið til loftið og þá veit ég er alveg á réttri leið. En það var svo lélegt límið í þarna, í merkinu, að það byrjaði alltaf að losna. Þannig að þá settist í stólinn minn þarna, hjólastólinn, og þá átti ég að auka þarna málingu sem ég notaði á felgurnar og í rauninni það sem svart hérna var hvítt á merkinu. Þannig ég bara málaði yfir og tók það svo bara í burtu. Þetta er gert svona, þannig að þetta er allt mjög hrátt. Þetta er pensilförin sem þið sjáið hérna. Eins hérna. Mér finnst að koma ágætt út. Það eru dekkafelgur. Felgurnar fekk ég frá honum Sveinbirni og bíllokki keypti ég svo bara að utan. Það var enginn hægðarleikur að finna bíllokk fyrir þetta 16 tómma dót. Nú hérna er ég komið með dekkin sem ég er með og ég bjó til svona sæti sem ég setti bara dekkið og felguna ofan á til að fá þrýstingina á neðri hlutan á felgunni. Þannig að það yrði auðveldur að pumpa í þegar ég væri búinn að, eins og hérna er búinn að setja bíllokkið og pumpaði bara í og var ekkert vandamál. Og svo skar ég dekkin. Ég er með myndband á eftir sem ég sýni ykkur hvernig ég skar þau og ja, þið sjáu það bara hérna er náttúrulega búið að skera og er ekki hér, þið sjáu hver munurinn er og ég útbjó mig bara svona jafnmátt og var svo með sverðsög, þessi sem ég fekk í jólagjöf og brýndi bara blaðið, þannig að það var bara svo hnífur. Þú sjáu þetta hvernig það ekki. Þetta eru 36 kíló sem fór að dekkjunum. Munurinn frá því að ég skar þau og voru óskorin, þá jókst flöturinn svona, ekki alveg 100% en nálægt því. Þið sjáið hérna að það í tölur verður flötur og dekkið það belgist miklu betur út. Hérna er það nánast orðið mjög lítið í því og ég lánaði nú einu sem er hérna mátið og hann lét bara ágætlega því hvernig dekkin voru miklu betri eftir skurðum. En það heyrist helviti hátt í þeim. Það er kannski ókosturinn. Nú, þó ég hef unnið þetta verk að mestu lítið sjálfur, þá náttúrulega ber mér að þakka þeim fyrir sem hjálpuðu mér í þessu og sérstaklega þeim feðgumarinn Austað Ægis sem eru ágætis vinir mínir, þannig að þeir hafa hjálpað mér mikið. Og ég ætla að sýna ykkur hérna 4 stutt myndbönd. Og þá ég náttúrulega alla þessa putta í tölvunum. En þetta er ótrúlegt, Rúnar. Sjá, hvernig við eftir að byrja á. Eftir að byrja á framsetningu. Setja hann í gang. Og hann virkar hljóður. Það skiptir öllu máli. Nei, það er ekki tengt hljóðdýrið. Ég held að sé bara í tölvuna. Nei,
Já, heyrðu. Já. En það var svo ótrúlegt fannst mér að þú ert lifandi ennþá. Hvar gerir maður það? Hvar er... Ég held að sé hérna framan á tölvunni. Hann, út af því að það er svo mikið verið að tengja það. En allavega. Allavega, ég hefði viljað hafa... Já, ég veit það. En allavega bíllinn, hann fór í ganga eins og hann hefði verið settur í ganga fyrir 500 síðan. Heyrist í honum? Já, ég setja þetta. Nei, það heyrist í þér. Sjá, ég ekki að skoða... Hvað viltu næst? Bara því að gera þetta. Svo er þetta fyrsti bíltúrinn sem ég fór. Það voru 2 metrar áfram og 2 metrar áfram. Þetta var mikill áhugi. Nei, það er svo slétt gólfið. Ég má þetta. Já. Það var eftir, já, svo dekkjaspurðurinn. Hvað segirðu? Ég er búin að vera að smíða bíl síðan 2014. En það er mest gerst núna síðustu svona 7-8 árum. Maður verður voðalega fljótlegur á þessu. Já, þess vegna var ég ekkert að vinna í bílnum. Ég var með þetta athuga ártalið þarna á súlunni, þetta er 2016. Þannig að 2014 var ég að byrja á þessu. Svo kom kona mín í heimsókn. Það sem er hljóðið, hvort það sé þetta... Já. Og hún vill hafa allt í röð og reglu og engan óróa eða neitt svoleiðis. Þannig að hún kom akkurat þegar ég var að taka til. Það er ekki eftir það sem hún segir í restina. Það ákast þetta aldrei vel við aðeins sem er að vinja svona. Heyrist það í henni? Já, ég ætla að vona það. Það er hljóðið í vídeónu. Þarna er samansafn af mörgum vagonerum. Það heyrist ekki. Þarna hefði ég átt að koma inn. Og prófum næsta hljóðgjafa. Þarna, já. Búka. Þetta er rugglaður. Já, ég held að maður þurfi verið að ruglaður til það. Já, þá getum við spilað vídeóan með hljóði. Já, ok. Allavega þetta. Eftir elektroníkinni við þetta fer strax í gang. Já. En
ástæðan fyrir hann fór ekki í gang núna, það er út að ég kom ekki með hann, hann fór ekki í gang. Það var ekki fundið. Nei, hann bilaði hjá mér hjá startarinn, það er einhver fjandinn af hann. En það var þetta komið. Eitthvað sem vilja spyrja, eða bara bye. Veistu hvað hann er þungur? Ég er alveg viss að þegar allt er komið í hann þá hlýtur hann að vera eitthvað nálægt 3 tonnum held ég, á fjöll. Gamli bíllinn minn, hann var 2440 kíló. En ég er ekki búinn að þarna. Hann er náttúrulega bara leið á eldsneytið komið, ef þessi bíll segir maður sem jafn þungur. Og bara leið á eldsneytið komið í og þá var hann komin upp í hátt í 2,7 tonn held ég. En vélinn alltaf er töluvert léttari en gamla MCE-vélinn og svona mest allt sem er inn í honum er léttara. Dekkin er eflaust þyngri, framhásingin er alltaf þyngri. Þannig að ég myndi halda það, þetta væri eitthvað svona. Þetta er glæsilegt það. Herðu, ég var að gefa það gott. Þá er bara fundið lokið. Takk fyrir í kvöld. Þú ert ótrúlegur, Rúnar. Þú veist það. Fólkinu? Þetta var æðislegt. Vorklingar? Nei. Já. Við ætlum að slökkta á streymi. Jú, Við erum þetta er alveg magnað. bara saman nóttan með trúna. Get smá sjó. Ég frétta því. Jú. Þetta er góða hluti. Þetta er bara í bílnum.